Chanu Reineilhing, Reinu Chongloi, lhansong hondohna kin gon anikho ahile 31st May 2025. Aphat hi 11:30 kiti ahin, 11:30 jong chu val tah in hijongle, aphat pum le kimangcha tan tin, kihoimo pou tivin, tua hi program ho hin kipat diu ahi in. Phat patna tah neimanpi diu ahile, Upa Janglen Hangsing, Lhungtin Christian Church. Ama in phat jouse patna a, Pathen henga phat jouse eilhandoh peh diu ahi. Pathen nageldoh uvin, keiman Pathen henga thangvahna le taona nei kate. Ngailutna sangpen a eingailu uva ka Pau Pathen. Tuni nikho loupi tah nangman neipeh uva. Tuni in Pakai hiche program a pang ding ho, adeh a kin thempu a song hin hongdoh ding pa, nalhachapu jong nangman nahin manchah a, kisutmona le tengle boina hahsat imacha um hela, kitup tah a hiche kin a itoh lhah peh thei diuvin, na Lhagao Theng panpi ngaichanna a kahung taovin ahi. Na thilsem, huise, buse ho a kona nangman neichom khen uva, tuni kin gon ho, nangma loupina le nangma ngailutna kachai thei diuvin, kakipat uva patna achaina geiya nangma Lhagao Theng kaihoi ngaicha a, athisan manlutah eilhatdoh ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kaboncha diuva kahung tao uve. Amen. Lungmol umtah taona phat jouse eilhandoh peh uva Upa Janglen chunga kipa thu isei uvin. Tun program ban che kit uvin, lemna thusei ahile Pu Kamsat Doungel Bebul ama in lemna thu eiseipeh diu ahin, tun ama phat gapeh u hite. Kei le kanga, gol le dai kai jong le, khohsah neitah a, sopi u le nao tengle, haosa upa cheng ja dinga kilom tengle, hou natonga, agamgi agamgi lamkai cheng ho, insung mi thalheng in banjal in chibai kahin bol in ahi. Pathen phatna jal in hiti tabang kin gon ho hi kinei jou lou ding tam tin, kho le veng insung min ngaito ana kinei gol le dai phat lou ding a chun, ahinla Pathen in pha asan tunia kikhom khom thei a inei pau hi amasapen ten Pathen loupina kahin pen. Tuni hiche lai kin a hung pang ho, u le nao te ho, insung mi in kangaichat peh ho hi, nangho in keiho ngaito sang uva pan nung lahpeh u jong hi, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Kei le kanga, igal langa ho hin, sah langa ho hin, tampi hi ngailutna neitah a kikou ahin, hinla amaho hi lampi chena vana phatlou jeh a chu hung pang jou lou hitan tin, amaho chu ahung kit vang le, eiho inu pau hi amahon ahet lou jeh uva chu pau ni tho ding hi hung ngai ding dinmun ahi chun, amaho hi khatna khatcha hi akimudoh tapon, hijeh a chu neokhat chu kahin sei in tun, khat le ni chu ahung e ti thu akijah tah jeh chun amaho jong hi lemna thu hi isei lou khoh tah khat ahi jeh chun, mi bang kithem hi ong le, kilamtona le kingailutna chu cheng khat cheng ni chu seilou akhoh jeh chun kahin sei ding hitan tin, hichu eiho inko sopi u le nao kingailutna thusim khat chun koi taute. ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯋꯥꯕꯗꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ, ꯅꯣꯡ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ, ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕꯅꯤ꯫ Hiche hi insung kipana lemna thusen lau tin chapang akijeh chun ning le kah hi sei ding lel um ding katahsan in, ijouse chu alhing e tia hi neisanpeh diuva Pakai mina kahung tao hi, lemna thu kasei chu hichan chu hitante, kakipah e. Tua hi lhanmun langa kimanchah ding phat le tah in, hiche Tunia kin thempu a eipanpi diu Pastor Pu Minlal Chongloi, Jirphaigam ama in eilamkai diu ahin, tun lhanmolna kimanchah ding chu ama lamkaina a konin iti kimanchah diu ham, iti che diu ham, iti hung kile diu ham ti ho chu aman eilamkai da diuvin ama phat kahin pedoh tan ahi. Masapen in phat pha eipeu, damna eipeu Pathen ahijeh in, Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Chuteng le ani channa in, ja dinga lom, Gambi Executive Member pa ahin, chuteng le loi tohkhompi teni ahi honin, tolsunga houbung Chairman Secretary hung ho, KS Molin a konin jong, houbung Chairman pa le Secretary pa, Upa Seikai toh, Palen Neo ahung honin, chuteng le Thingphai a ahin, Jangnoi a ahin, agom sop ma hi Upa Nehjang, Pu Nehjang ahin, chuteng le Upa Adem ahin, Upa Haojang ahin. Amaho cheng jong hung uvin, amaho jal in Pathen kahin thangvah in. Chuteng le, langa hin touna ni eiga dohpeh uva, ijou le hung kile teng uva hijongle, eitoupeh na diuvin. Lasempa Oipu Paominthang Gangte, Kelaitui ahin, ama hi, eiho district sunga dinga hi, choir lang, sorry, tonic solfa langa hi, ama sanga chungnung jo umlou maithei ahi tin ama hin. Diploma gei eibol, achai ahin. Hichun, ama jong tu chunga hi lasem a, insung miten kei lasem dinga eingansei u hin, ipi sem thei inte eitiu ham. Lakin ama hi kamat son kit ahi jeh chun lungset tah in sir pa langa hung dingdoh dingin Pakai min in kahin tem e. Tu chunga hi insung mi langa jong pan thei, ijakai jong chu kapan thei ahi jeh chun. La hin touvin lang. Chuteng le, vahchoi lasa dinga, Reinu lasem, lasa, ama lachoina a lasa ding hi, ken jong koima bou behseh kahepon, hijeh chun Sir Paomin koma hi akisei ahile. Eiho Saikul a dinga hi ichanu inaonu hi, o kalhendoh pen ahi ati ahi. Ama jong imu nom diu tahsan umin, nungah Lamdeiching Touthang, Caroline Touthang. Lungset tah in langa hung doh dingin Pakai min in kahin tem kit e. Keiho hi phat ijat hung khat gei, Sir Paomin toh ama toh hin kivop kahi jeh uva hi, keiho le keiho kiphon lou uva ahile, mipi hon het lou diu lang hin tou. Eitoupeh hon to. Pa mi. Tu chunga hi, Reinu lachoina la ngeitah khat jong hi, eisemdoh peh pau, chuteng le eisahdoh peh nu. Amani ahi ti jong kaga phondoh ahin. Lhanmol langa kimanchah ding hi go hung juh phat in ahithei ahin. Iti diu ham ijou teng le. Go ithoh uva iche diu chu la hung boi intin, hiche chu kagang in, kagang Lalboi in. Kin vaihom topa in. Phat chu ahithei thei na hin lah ding ahin, ikimanchah na diu hi, lhan langa hin cheu hitin, lhanmol langa hi ikimanchah uva, lhan sung jong igavet uva, ihondoh chai teng uva ahile, ihung kile uva, kin lamkai pa in, aban chu eilamkai diu chu ahin. Tin, nomtah a kimanchah thei lou diu ahin, Pathen lekhabu mun khat gasimdoh inge kating. Hiche hi Second Samuel bung 12, chang 18 na kon ahin. Hapta khat jouvin nao chu athitai. Athi chu aseipeh ding David vaipote akicha tauve. Amaho gel a chu nao hin laiya bon eihou lou u, nao thi thu iti kaseidoh ngam ding ham, himona bang neilou ding ham, atiu ahi. 19, akihou lhichet chun u David in amudoh phat in, nao thi ahedoh tai. Hijeh chun David in, nao thi ahitam, tin adonge. Amahon, henge athi tai, atiuve. Chang 20, khonga konin David athouvin, kisil ngimin, sam akipon, von akhel tai. Chuin, Pakai houin a agatao tai. Leng inpi a hung kile kit chun, an athumin, apeh un, aman in apai jeng tai. Avaipoten, iti nahi kahethei pouve. Nao hin laijin, nakapipi jengin, nelou chalouvin naumin, athi phatnin, thouvin an nane tai, atiuve. David in, ahinai, ahin laijin an ngolin kakap e. Pakaiyin eihepi a, nao chu ahinsah dia kagel ahi. Tua thita chu ikhoa an kangol nalai ding ham? Nao chu kahinsah thei beh ham? Ama umna a kei jong nikhat kache tei ding, ama bou kahenga hung kit theilou ding ahitai, ati. Pathen in thutheng simdohna ho eimalsom peh hen lang. Tunia kaseidoh nom pentah chu ahile, Samuel nina a, bung 12na a, David le asohte ho akihoulimna ho hi ivetna ahile, David chapa thi hi ivetna ahile, tunin Lalgouthang ahin, Phaneineng ahin, amani hi Veineiling bei hi nasatah in apolel jeng lhonin, alungmon lhon khat lenga ahile tah hi insung mite in, lhansong jong hi amani deitah lhon a hin kisem lhon a, an bol lhon a, la jong sempeh utin, la jong sahsah utin tah hi amani lungdei tah a hin bol lhon ahin. Hilai Bible changa kasim, ihin simdoh bang uvin, adehset a anu le apa hi tua pat in nakilhem lungmong lhon in lang, chuteng le nangni jong Pathen lama hatah a, Pathen vangbohna chan lhonna dinga hin nahung kilhem lhon a, Pathen a nakingai lhon ding hi Pakai mina kahin tem nahi lhon e. Hijeh chun tuni nisim 31 May kum 2025 in chanu Reineiling lhansong hi keima Pakai lhacha Pastor Khupmeilal Chongloi, Pastor Jilphai Gampi KCC Manipur Synod in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen minin hondohna kahin nei tan ahi. Tuin hilai lhanmun hi hin simdoh inge kati. Vonchoi mela mu ding lungsong, kangailut kavonchoi, Chungmangpa laitan peltheilou khulsin, neichanu lunglai geltui bang avotnin, milni umnantem, umnantem kavonchoi. Nangma mela mu din hiche lungsong hi singsung mi nachun le jo ngaichengin kahin tungui. Chungthang vana konin hin ven, thaulha selou jenin katoi ngai Vonchoi Reinu. Baby Reineiling Reinu Chongloi, born on 9 August 2020, died on 18 October 2024. Minister Pastor Khupmeilal Chongloi, Jilphai Gambi KCC. Ahin tung insung mite, date 31st May 2025. Pathen henga taona chomcha hin nei inge kati. Kahin nau kadam thei nau, kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, keiho tahsan ho jouse dinga ka Pathen u Pakai. Eden chonsetna jeh hin leiset a hin thina manna aumin, hitoh kilhon chun achesa ningkum in, chanu ngaitah Reineiling Reinu hin eina dalha uvin, Pakai. Insung miten hinkho hi nangma a um ahi ti hi ahenauvin, hijongle nangma program ahi ti jong ahenauvin, hijongle mihem lunggel a ding chun nasatah hin ana polel uvin, adehset in anu le apa ana polel in, chuteng le insung mi dang ho jong apolel uvin, Pakai, hiche Reineiling angai abanna thei diu le akilhep lungmong thei diuvin, hiche janglum songte ho jong hi ahin tungdoh uvin, chuteng le kin gon neo ho hi ahin sem uvin, hiche ho asem ho jouse u hi insung mi adehset a anu le apa dinga lungmonna lhamonna hin pe dingin jong nasong nalacha kahung tao kit in ahi. Hiche song jong hi phatthei hin boh in Pakai. Ijeh tia hetkhel a suse subal a um a hi nangman ngaidam in lang, amavang hetna sasa a hiche song chunga khanse um ahile nangman achung uva vai hin hom dingin nasoh in nakhut theng kahin lhandoh in ahi. Hiche song jong hi Pakai, nangin phatthei boh in lang, hiche song amu chan uva hi Reinu mel a amu uva, Reineiling mel a amu uva, anu le apa, chuteng le insung mite hon jong, api apu cheng hon jong, kinep lungmonna anei thei diuvin jong, kahin taopeh uvin ahi. Ijakai na Pathen ahung lhangdoh in, Pakai Jesu Christa minin nahenga kahung tauve. Amen. Alou thei lou ahin, hijeh chun, gu le dai, kai lheh jong hen, kai lheh jong le, ti thei thei na vin na um mai utin. Tuin, Reinu, Vahchoila, Reinu la choina la, ti tau te. Reineiling la choina la hi, nungah Caroline Touthang in eisah peh u hen lang. Hiche jou teng ahile hin, executive member pa hin, lhanmun a kona program kichaina khat taona eiman peh u hen lang. In lang lel lhun uva, kin lamkai pu in, vai ahin hom kit na, ban ban a hung chal diu. Kahin hesah nahi uve. Ahile, tuin pahcha hin koi uvin tin insung mite ho, boi, pahcha hin koi lang. Ana he thiam tin. Sun hita, sudai hita, hita. Langa insung mite ho um uvin tin. Ipi le, lhanmuna kimanchahna khat hi, phatchaina khat hi. Executive member pa in taona hin neipeh uvin tin, Upa Haojang Haolai. Ama in taona manchai ding ahile. Insung mite ho, lim hung kikap lou, hung kikap uvin tin, adang ho hi boi jing uvin. Mipi kisuboi nom pon, hat chu kahin pe e. Hung kipah uve Pakai. Bol le dai, eisumo thil tampi um jong. Nangman thil dang dang boina thil teni chu um khen uva, tuna. Hiche ana che masa, kangai tah u, kachu kachanu, ama. Insung mite ngailutna jal a, ama het jing na dinga. Hiche song khat atun nau chunga. Na lhajapu na manchah a, Pathen ho. Boina le hahsatna umlouva, hiche song mai hon meeting ho jouse. Kachai thei tah jeh un, amasan nakoma kipa thu seina ma kathangvah u ahi. Pakai hiche kabol katoh ho jouse hi. Insung mi aman adalhah, anu le apa ahin, u anaote ahin. Chule insung mi jouse dinga hiche hi. Hiche songa hi amahon. Lunghel lhasetna, puldon ho jouse aban uva. Hiche jal a hi nanga kona lungmonna, lhamonna, anei theina ding uvin. Akitong ho jouse chung hin Pakai insung mite a dingin, lungmonna, lhamonna, pe dingin nang kataovin ahi. Pakai mihem kahiuvin, kabol katoh ho jouse chunga hi. Kabol kilou um kha u nei ngaidam un lang, amavang. Kabol kha ho, nangma phattheiboh kachanna thei ho uva konin. Nangman phatthei neiboh jong ding nang kataovin ahi. Chule hichea kona kakile uva, maban kasuh jong uva, hiche program maban kaneina ho sunga jong. Nangman Lhagao Theng in neilhatkhompi uva, ka program u jong aban jom thei dingin. Nangma phatna ho ngaicha a, hiche kin ho jouse katoh chaina chung uva. Nakoma kipa thu seile namin thangvah puma, hiche nga chu. Eingailu jing uva hing jing ka Pakai Jesu namin a kahung tao ahi. Lhanmun langa chun, ikin gon ho chu kichai ta jong le ta hi, program thah ba kipat kit diu ahin, aban che pai u tivin. Tunia kin kigong hi, ipi dia kigong ham ti ho hi. Ajeh jal ho hi. Inneipa Pu Lunkhomang Chongloi in, phat in lahpeh diuvin, kahin kouvin ahi. Kipa umin. Bol le dai. Nin themcha khat. Eisumo jong le. Ngailut dei tah a invitation kibol hi. Athingpai le akhovel tilouva hi. Mi jakhat lang tobang invitation kibol hi. Kala khat le. Kikina hen lang, kikisa hen lang kikap tu jong le. Chenkhomna jal a chu. Ibe te ho la hi. Huhhing kihing a chu um khom kha e ta i chu. Khansom a jong hi mi tamtah kakou hin. Lower a jong amaho upper lower iti le, ini a khom mi tamtah kakou hin. Tin lai a Tanlui a jong hi, Nation a jong hi. Eiho Nation ti amaho a ti a ti le. Tanlui ati le. Hichea jong hi, eiho tamtah kakou kit hin. Amaho hi ahung thei louna, ahung thei louna le dan hi sung te jong ka pot in. Lampi khu gari, car ni hung set hi le. Hung thei lou nau tampi in ka tahsan dan a hung thei lou ding kiti ka mu. Hiteng le Sangta jong i jot u ta kitoh u hi. Chukal uva kina khu mun nu mai kikouvin, Jang nu kikouvin, teng le Gamdei phai kikouvin, teng le keng le kang a kah la a, api te dol, pu te dol, mot mun dang ahi. Mun tina sumil thei lou ho sese jong chu. Akigon tah ngal phat chun, angailu soh kei hi tah leh uva kisumil thei khat sa mun a. Na kikou soh kei hi. Isei ma bang khu pha hen lang hile. Ikim soh kei diu ngai jal a hung che diu chu ka tahsan. Go le dai phat lou phat na hi. Lampi jong hahsatna tampi um hin tin kinungle lou jong thu ka jan. Adeh deh a apite, amin doh. Gavang kheng jang a um, apu, Thangchon te. Api tu sunga i vidoh nu, Reineihin. Ama hin, Kimso Reinei lou ahi. Amau jong chu ahungin. Lunglung kho hung galkai thei tapouvin kakile tauve ahin tiuvin. Hichun phamo kasa lheh jeng in. Thanom mama hi min sese khat chunga hung ding tu hi. Aboina tampi gari a lamlhahna phat ahi hi chun. Boi khat hin tin gari a chu hung galkai thei lou khat kile ahi ta, le kilo pon tin. Hia chu tua chu kahung dingdoh ngal a hile chu thumasa a. Akikou jouse na hung soh kei jal uva ngailut jal a. Itu ichau. Tuna lhan kisempi dinga apu te dol, api te dol. Tin le insung mite dol, angailu ho jouse ibonchauva. Itoh le tham kho lheh hen lang. Tin le boina tampi pi um jongle, khohsah jal a. Go le dai kai jongle, hung kalson cheh uvin. Jon lemna thusei in ka be pu ka pansah in. Ama sei kalvar a chu themcha khat ka ga ye be nom khat chu um le a chu ka ga sei hin tin. Ahung jouse nabonchauvin kipah in. Tin le lha le vong neina jongle itunu jong kipah in ti. Asongpu ti ka ga pum nom in ahi. Tuna, kahung dingdoh ngal tah jeh hin, tamtah kahin kop ding ahin. Tin le program a hi kahin bol thei khat chu aumin. Apite, apute, phat kapeh ding jong hi, kana jih hai kha in. Ahinla program a chu umlou ding katahsan in, chuteng le, vaihomtu pa in, pite, pute phat jong chu, oral writing a bol sanga chu hin seitu tho tan kati ahin, chuteng le, pute, pite ho phat jong chu. Atum be hin pe nante ti chu ka sei nom in. Kipa thudol a chomcha ka houlim in tin aban ka sei nom chu ahile. Thilpeh kiti jong hi a program a chu ka jaosah lou ahin kahung dingdoh ngal chun. Jing a thai a thi ding hihen lang hijongle. Tuna itunu, ichanu, nel a iga vet ding uva chu, thilpeh neocha chan chu anei nom in. Hiche ho jouse chu kabol chai teng le, adeinu hinkho jong themcha khat kaseidoh nom khat aumin. Akipohnat jeh a chu, hansung kasun kibol e ti thudol jong themcha khat chu aseidoh nom in. Ahin thilpeh ho kabol se, kaga nei masang chun. Tua sei nom khat chu ahile. Thil khat kibol teng le hin phunggui thu themcha sei le ngai jeng. Hoiya kona hung kikhai lha a, tuna katunu Reineihin hi. Alhan kisem ham ti hi themcha khat kaseidoh nom khat chu aumin. Kei te hin kiti hen lang hile. Asongloi sunga dinga jong lammun te kahiuvin. Alamun te sunga dinga jong hi neo jo kum kha pen lang chu kada hi. Ahinla, kapu kapa te khanga kipatna hi, kavetna hile, numei ngaicha te kana hi. Kei kahung kipat dan hi Pu Sothanga kona kahung kipat hi. Chapa ni anei uvin, Kholsung le Kholhun ani. A Kholsung dang chu seida kit a Kholhun kahin neo jo. Kholhun in Lhunpao ahing in. Lhunpao in chapa khat seh seh bou anei kit in. Chinlal ahing in. Chinlal in kapu Seilun, kei hi Lunkhomang hi in Seilun min kalo ahi. Ama seh seh, numei khat toh kani hoi nei ding. Kani ngai lheh ding. Ka vangset a lut lut uva chu kani ngai lheh jong hi. Mavala kona, kona, kona hung lhon la ahi. Jilpang ahin. Sahi pa hoi tah khat amu. Ajeh chu sahi pa tila chu pahcha chu kidei ahi. Ana mei dei dei chun pahcha chu amu chu adei. Achilouva chu akalna lam ahi lha e. Jilpang a athi den kit tan. Teng le kapa hin Paokai ahin, Pu Seidun chapa chu Paokai ahin. Paokai cha chu kei kahin hitai. Kapa Paokai hin koi eihin uvem, pasal gup le numei khat eihin uvin. Kei nin pen kahin, anumei lang ho chu seida tau tin. Anina chun Dunhokam ahingin, Dunhokam jong tun ahinkho sot adalha tan, aloinu eidalha tan, achate ni. Kimneineng le Kaikhop ahingin. Akimneineng jong ache aninu Reineineng, aninu Neineng thi jou, lha thum, lha li, lha nga jong hin, Reinu hin anung jui kit. Tun achapa, anaopa Kaikhop seh seh hingin. Ama ban chu Lepkai hingin, aLepkai jong. Anoiya chu Lepkai hi kit in, aman jong, aji toh, aman jong, damsel san akilhon khom lhon ta. Tun achate ho aumin, achapa lenpen Kaiminthang in ama jong um kit tapon tun. AKaiminthang in ahin achate hi, tuhin aloinu hin, eivetkol peh a, nomai kati ama hin, lungset tah a insung avettup kit ahi. Abanin Lunkam, Lhunsan hi, Lhunsan jong, ahinkho chomcha mangin athi kit tan. Tuhin aloinu Nemneikim, kanaonu ama hin insunga achate ho jouse avetkol kit ahi. Teng le abanin Letlim ahi kit in. Aletlim hin ama jong um kit tapon, aloinu jong eidalha kit tauvin achate ni, achate ni aumin, Kaigunlal le Kimneiching. Ahin lhon in Kimneiching jong adamin, ji neina cha neina anei tan kakipapi in mi phung achang tan. Kaigunlal tuhin ama jong tulai iche nau chu heuvin, mun choma kakoidoh u khat ahin tunin ahung lha thei pon. Teng le anoiya alhum pen chu ahile, pasal lah a dinga chu Mangkholen ahin class 5 kasim laiyin ama hi ahinkho eidalha kit tan. Aneo pen chu ahile tuna aninu Hoineihin ta kakou, Hoineihin chu ahi, tun ama mi phung achangin thingphah ji neiyin. Tichu phung che dola chu, ui tham chu kaga suh hin. Hilang chu kaga minphat na chu, mipin ga het jong kaga sei nom nom ahin. Atun keicha lang ga kisei kit na le. Akeicha kei hin chapa ni le numei thum kanei. Alen pen chu ahi a le, numei ahin Kimneivah ahin. Tua Pastor Khupminlal loinu khu kachanu alen pen ahin. Anina chun ahile, Thingneihoi ahin. Ama hi Ngaophatili le pute, pate Singsun ho, Ngamlenmang toh kichengin, la te kacheng khom in. Athum chenna chu le Kaiminlen ahin. Pasal a dinga. Kaiminlen jong adamin, ji aneiyin, anaopa sanga ama ji neilou kha. Insung mite ho Khongsai chanu khat kachenpi in, kei champa ho khat. Tun cha ni nei. Abana Hegou hi ahi. Hegou hin cha nga anin tua thinu puma hi. Di ni hi bu. Ama thi nunga hi tua neo pen hung pen ti ni hi. Na rei nei ni mama kasah ti. Api Kimsurei ni mama kalosah ti. Ajeh chu insung min ilungai gel sanga chu numei ahi ta ahi. A unun eidalhau hen lang hijong. Ama hi amin kilosah kit, ama chunga kingai ding. Ilunghel, igenthei, ahahsat, imitlhi lonna ho chu. Ama hin kisel in tin hin kati, kan gel kah uva. A u min ka la kit uva. Rei nei hin ka sa kit uva. Hia chu rei nei hin ko te ka ga sei be nom sa hi le. Ama hi mi me hoi hi. Chuteng le mi ngam sung hi hi. Ahinkho jong hin Kongbai tabang. Kongbai hinkho tabang. Teng le Molhoi pa ta tabang. Galjang Daipi tabang. Anu le pan na tonat pen ta chu. Teng le pi le pu insung min kan tonat pen ta chu. Hilai chun hi kha. Ipi ham tile. Kipu mo ti da ha, kipu thei ti da ha. Mihem hi la jong kisi. I lungthim a hin, i ngol kom na um ham. I himo ding jeh a chu, himo na jouse kipu kham ti jong chu. Ka gel doh kha. Ama hi hung dammo hi. Hung dammo phat na Saikul lang dispensary u ahi, Saikul lang hi um ahi. Ahile kana tahsan le ama na hi mi kitu. Keiho tahsan hi, hi kha ahile. Ala hi. Jesu ala them ho. Leisan a mi khal khat mi khal jong. Ala kila hi tin kana pui den. Ana pui ven hile, ahung ol in, ahile chu ka tahsan den tho. Hiche hile ama chu, ganhing pe jo na hi ka. Ahile ka tahsan kha jeh a chu dispensary ka che vang uva. Blood test un kibol hen amat doh thei ding. Khosi tabang. Lusang nat tabang, thipeh tabang chu anei chu. Chuteng le ala chu momo. Alou chu eipe min akinehsah vang chun. Ka ol chun kun ahi, chu lou ijat pi vang uva chu. Ama na case toh kituh lou ahi kha, ahi chu ka dampi thei lou ahi. Ahin la kan tahsan nau khat um e kati chu blood test kibol hon a, a case amat doh ding chu kan bol lou pau chu kisih nau khat. Ala lang chu ka ngoh kit uvin. Siding a chu leisan langa kan pui kit uva dammo sasa. Ka jutsah kit u le sa kipat a chu hung del kha. A doctor kiche kit le kipui kit le. Akigei tan. Blood test ahin bol uva hin, ama hin ganhing pe hin nalap le pui kiti le. Hiti chun hi. Hilai tah chu, lai tah chu ama hinkho dinga, insung mite le anu apan kana pu le pen tah chu hi kha. Blood test in kibol masat hen lang le kalap diu ahi. Tahsan lou ding khat kana tahsan kha lou a chu lai tah chu. Ka kipu mo nau pa hi ka pu le kha. Hia chu mihem hi kilen tu se na le, athi ding khat jong kidam thei. Kiladoh thei hi. Hia chu ka bol thil kha, hia ka ladoh thei khat. Hinkho chu ka bol thil khat, ka kimu tai ta chu kisih ta khat ka nei. Hia pute pate, apite ho, hia nei dalha pang. Insunga, apute ho jouse, apite ho, apilui ho, apului ho jouse, abon a kisai vang ate. Alhan sung jong kisempi pon, ei bang kisempi pon, mi ngaina a dinga chu. Ei, mi khat le mi hin kiti cheh tin chu ti a chu. Ei toh kilho be soh kei in hi. Tu chunga nu Didi hi, rei nei ding hi, ahi ahi. Pohnatna khat le gojangnatna khat chu. Lua kasei ho tabang chu. I lungthim a gingging kha ahi ta jeh chu. Imut jongle ama bou geldoh. Teng le anu le apan jong ama bou ageldoh lhon. Ama khel dinga amin chu rei nei hin kasah vang uva chu damlou tan tin. Kimunpi jou lou khat chu na um kha. Ajeh chu a u ho, ache le aloi agol ngai lai tah. Tia aloi agol in angai lai tah. Kholai min angai lai tah, adei lai tah. Insung mi ang kingai lai tah. Chuteng le aman jong, apite toh jong hepi, hepu ati nom lai tah. Tua kasei bang chu, Kongbai tabang. Chuteng le Molhoi pahcha tabang, pahcha dang, Jandai ti tabang. Chomkhat hung kimu a, amang kit tabang a chu. Ama jong hi lhasim titi kamuna khat hi. Kipu ma mana chu kana bol thil kha diu va hi. Ahinkho kiladoh ding pa chu, kaladoh thei lou pa hi gel hen lang hile. Lha le vok neina jong ama jong kisih ding ti kamu. Teng le aloi le gol toh akibol, akikhen mo lai tah. Apuna ding dan. Chapang hi va. Chu kalval tina chu, aloi bol la alhat ding, akipa ding lai tah, thanop lai tah. Kisuhtan pi tabang. Hitabang hinkho kipumo ham, ipi ham, jeh a chu. Hichan gei lungthim kanei pa, anu apa jong kichol lou thei hela. Ajan mang lhon jong le tuni chan gei amat lhon a. Apa dih dih hin, apohnat dan chu mi het lou va. Doctor umna ho kou va. Video a hin kap doh a. Sen an, kese, phone a hin kap doh a. Le tina chi a. Alha a chu akapi, akapi a imi thei lou hela um kha. Anu jong chu ti ma. Hia chu. Pohnatna le bou jong natna lai tah khat chu. Anu le apa. Ha, dihset na nei khat. Chi kalval a pi le pu an jong pohnatna den tah khat. Chi kalval a u le nao aloi bou jong pohnatna nei kha. Lai chu akichim thei pon kipohnat kichim. Hia chu lhan sung ga kichim ti. Nang le. Ama jong lha le gup neina. Kanu le kapa, kapite, kapute. Kaloi kagol, kanu, kapite dol, kapute dol, hai tama ibol thei nante ti chu lungmonna khat anei na ding jong chu. Ilungthim a kisuhto khai. Lungmonna nei tante ti jong chu ilungthim a kisuhto kha. Ilungmonna khat a kinei kha ti. Chuteng le, ama khel dinga chu sung ga kipupa chu. Insung mite in jong ama mel a kimu hi chu lungmonna khat toh kinei khan, kinei jeng tin. Hiche kibol lou jeh a hi insunga jong hi dammona beiseina um jong hi maithei jeng tin. Ajeh chu aman agel jing ding ahin, lha le gup neina. Chule ahing chengse, beiseina ahing chengse kigel jing ding kha ahitah jeh chu. Hiche kibol teng le, insunga chu Pathen in phatthei hin boh khan tin, teng le maicham tabanga taona kinei khom thei teng le, song kipupi teng le, ama jong lha le gup nei lunglhai in tin insung mite ho jong kilunglhai in tin asunga khun kisel in tin ama mel in kimun tin, thamonna lungmonna Pathen a kon kimun te. Chuteng le, khonung teng jong le, Pathen in insung phatthei hin boh in tin. Lungmonsah lhagao jong eipe in tin, chuteng le insunga phattheina jong chu Pathen a vah ahipon. Alung ito teng le, tobang ho chan gei jong chu Pathen in insunga phatthei eiboh in tin ti khat chu, insung miten kingaito a. Neilou sasa genthei tah kihi jong. Song hin kithohna. Teng le mistri hin kila a. Teng le u le nao chengse jong tha eikithopi thei, eikithopi. Kama eikithopi thei, eikithopi. Neilou a eikithopi thei, eikithopi uva. Changa pang thei dol eipanpi uva. Teng le anchanga pang thei dol le ngailutna jal a chu eipanpi uva. Kenga pang thei dol, kenga pang, akhut a pang thei dol, akhut a pang uva. Eilhanga sopi u thingphai ho ahin. KCK jong pan thei dol tah a pang uva, ngailutna jal. Houbung lamkai cheng ahin, teng le insung a. Apite apute dol ho jouse jong aboncha. Apan ding lom cheh a chu panga ngailutna jal a, athilbol ho jouse hi. Tuna kipat in ama jong lunglhai in tin, insung mi jong kilunglhai in tin. Teng le u le nao chengse, tuni chan gei a gel ho chengse lungmong in tin. Teng le, phattheina le lungsetna chu khonung teng le, chang cheh tau hite ti lungthim kinei kha dia chan gei hin kibol kha ahi chun, mipite ho, eipan ho jouse chunga, Pathen min kipa thu kasei in, chuteng le, ibol phat man ho jouse nei ngailutna uva, nei kithopina ho jouse hi, aman kihosah hoi thei poi. Ngailut jeh a khankho a neibolpi chu kahe. Khankho a nabol ho, neibolpi ho jouse, khankho natona ho jouse chu Pathen in nunkhu in iboncha eile tahen ti chu. Tu chunga rei nei ding chunga pang ho jouse, tha le chunga nei le gou a pang ho jouse chunga Pathen in Pathen boh tan ti chu thumasa gasei hinte. Tun, tun kasei tan thilpi neo cha cha kaga nei nom in. Amun jong hi Gamla tah ahin, alampi jong nommo tah ahin. Teng le khohsahna jal a cameraman ho jong ahin, teng le artist nu jong ahin, teng le video eibolpeh ho ahin. Genthei tah in ahung kalson uva. Teng le tu chunga atunu kile tan tin. Thangboi ama jeng tah jong hapan a panga. La jong eijihpeh uva. Hitin kibol le phante ti ama eibolpeh dungjui uva tuna ama jong ahung tah jeh ama chung tah thu gasei doh nom ahi. Hiche bol hi angailut jeh a tunu achanu tabang a agel angailut jeh a bol ahi ti kamun Pathen in achunga phatthei boh hen tin kagasei doh nom in. Teng le Lasanu jong isa tabang hi. Ama jong asah athem theina Pathen in apeh na hi. Tu chunga dinga hi kagel gel a le. Anaonu ti ding tan tin, atunu ti ding, anaonu ti ding, asopinu ding. Masah doh theina hi Pathen in phatthei ahin boh kha jal a, tuna ama jong hung pan thei a, hiche la hung sah thei a, ama chunga kipana kaphong ahi. Teng le camera bol ho ahin, teng le shooting eibolpeh ho ahin. Nabonchauvin koisoh nako, nachung uva Pathen in phatthei naboh uvin tin. Nababan hinkho uva jong Pathen in phatthei naboh uvin tin. Tua sanga phajo le, hoijo in khonung teng le, u le nao vin nahe uvin tin. Teng le tulai a, mihem tamtah, lasa a kona, min pha tamtah jong umin. Teng le cameraman jong hi ti ta sei ding a. Athem lou, amen them lou, na video bol jong athem lou, amen them lou, amen chua lou se jong hi. Leiset chunga kitepna khang ahi ta jeh chun. Amaho sang sang Pathen in ahin manchah kit uva. Nangho jong phatecha mipi het nahung hi uva. Lhangsung het nahung hi na thei ding nangho jong Pathen in phatthei naboh uvin tin nabol thei nangho jouse kalval in Pathen in ati ve hen ti jong kagasei doh nom e. Amasan, Chendol a, Koneipa kiti chu ahi. Chaga u le nao kibel ahi. Tuna thi ni hijongle, alhan sum sim ni hijong kipa ni hijongle, Pu Haosapu ama jong, kachapa tah hin tong thang hin, ama jong, achanu, atunu ngailut ajal in, tunin ama tah jong hapan a pangin, anchang jeh khat ma hin tu, kakithopi ding tin kanei pon. Kakithopi ahi ti jong ama chunga kipa thu kagasei doh nom in. Teng le hetthei ding tah dang na chu jon kasei tan. Lalrosat ama jong apute ahin Chongki tama ni changtin 10 ni eikithopi pi in. Amani chunga Pathen in alhona chung jouse Pathen in phatthei boh lhon hen lang. Teng le anukim ahin, teng le aninu Thingnei ho ahi. Amaho hetthei ding khat chun, sanga chun pangna thei lou le kei pang tang ti apang jeh u amaho le Pathen phatthei boh in tin. Gasei bang chu kalval a sum le pai kithopi dang dang ho jouse boncha Pathen phatthei eiboh tauhen. Hijeh chun gasei nom chu, Konei, kinei a kicheng ahin, amasa penpen in ama adam thei a, kho le veng a kon a, tuna achanu, atunu geldohna jing dinga, melchih dingin solpi hijongle, ase ding cha, jinga thai ding se ding na kon le kasei nom in, Thangnei hung o, Thangsapu ga tu. Muntin jouse a, ichanu alen pen a kichenpi hi ama jong aphat in. Alangkhat a pastor jong ahi. Muntin jouse a ama hi kalhaisah jeng ule, tu chunga hichan gei hin boldoh piu hi. Hi ama a kon hi ti kamu jeh jong kakipah uvin. Hijeh chun atunu, achanu, anaonu mel a gakichen ding ama jong. Igamsung uva gambih a pastor jong pu pet tah ahi jeh chun, tu chunga minister eipanpi in. Hijeh chun ama jong Pathen phatthei boh in tin damsotna hinsotna pe hen. Ama mel a kichen ama kum khat a sei ding kati ahi. Teng le tu chunga athinu Taigil a hung peng Reinei Lhingnu chu apa chu Thingphai um Pu Khaingam ahi. Ama chanu hi gu kichenpi ahin. Hijeh chun pute jal a, nu le pute hung jal hung kit nan. Ipi hung dam theina, phat theina. Pute a kona kachan jeh uva chanu chapa hi ihin kit kit ahin. Ama eidalha jongle khonung tengle chanu chapa tamtah kinei kit na. Ama vang pute jal a phat thei ichan theina diuvin. Atumi la kichen dingin, ama jong hung in tin, pon khat hung kin san te phante. Jon kasei nan, api Kimsuri, iti chu, amaho hi tua Phanening, apa hitan, amaho hi insung khat ahin. A Phanening didi hi Thangchun te ana pansah a, matric chan gei jong ana pass a, asena pan ana um kha ahi chun, achi Kimsuri toh ana kihou lhon ahi, a unu toh. Hijeh chun ahung pen a min losah ding kakipah in, amaho, apa Khaingam, apu, apa jong hin, phalasi le. La kona hung sei ding ahi, na u Kimsuri min losah tan. Tia insung miten jong pha asah phat. Kei jong kana dei ding. Tengle Phanening in jong, ka mounu in jong ana nei kha in. Hijeh chun Kimsuri min kana lah uva, tu chunga lha ni simpi ni ama min lu hin. Tun kasei tan ama, amani jong chu hung in. A inko uvin ahung uva, le bung nung ga pha ding ko ga thel jeng hem uva. Bun lhuna kon a oden kha, ahung thei tapou phot in bol, kahung thei lou diu tai, ari kahung galkai thei thei. Heti le diu tai. Hijeh chun ama vang hung jao tapon, hung hen nang le kamu chia, tuna tunu. Amin sisel tai, ama tah hung jao ding kidei khai. Iba kilo pot de go le dai kai a chu, hung lhung lou lou tan tin kile ta, hung hijongle. Atu me la. Akichen ni chun pon khat, pon le khat ngaito kit in. Hung lou phat gal a kon tho tho thei jong tho ta nge. Abanin, hichu ama pute, katute ho, apute ho lang, thu gasei hin tin tua hi agou hi hile. Lelgouthang te pute lang hung gasei kit in. Kei pute hi tengle chu, apului lang te ho tan ta. Pu Paolunngam hung pa hi, kalungman na ding hi. Pute hao cheng, hao cheng, silpi sung sung hi. Pasal achaina, pu pa kei hi kichaina hi tan, kathi ni tengle, pu pa te, asagu kilu le tiu chu. Kalungman ama. Ahivang kachate hi, ama pute ja chun pat um kit in, ama avangsen, pasal nga hu ham ahi, ama abon in kei insung tabang um gam tapon. Tua hi, Limlal Minlou hi, la, ama jong um tapon, Limlal Lalgouthang kisa hi. Ahinla ama um hih jongle, achapa Paominthang vang chu, amin athi ni jong chun kagel in. Iba kilon ponte apute hi, chu pon kasilpi. Hichu, khonung tengle kin le dong tampi um kha ahi jongle. Ama chu pan ding lou pang in tin. Ama dinga jong chu, Paominthang dinga apate, kichai suh hite. Atua, Limlal noi laitah a, Sepao, apu ama sese ahing tan. Tunin Paominthang khel chun, apu Sepao silpi le kati in, Lhunpa na um a le hung in lang, lang pun lang kila chun phante. Ahin ken jong kan vet tu se na kan bol hi na nu mo sa hi bu. Tela banin tu chunga la isahpi uva hung pang ichanu inaonu jong hung in tin chidang ahin. Ipi angaito pi uvam. Ngailut Thimpi, Miss Lamdeiching, Caroline Touthang, Molkon Khopi. Achesa 18 October 2024 kum a kavon choi u ngaitah baby Rainy Thing Rainu Chongloi in eina beisan jeh un ama ngaina a jaila sa dingin kahin deisah nau nei noppeh un. Natoh le tham tampi nadalhan, naphat mantam tah neipeh uva, kavon choi Rainu kiti jaila ngainom umtah a neisahpeh u kipana jal in hiche ngailut thilpeh hi kahin peuve. Nang le na insung mite Pathen in malsom jing uhen, kakipah uve. Ahinpi a Mister Lalgouthang Chongloi apa, chule Mistress Thaneining Chongloi anu, kachanu min chule L Baby Reineihin Chongloi Chunleijo. Kakipah e. Tuna banin tu chunga sung eibolpeh u. Lunglut tah a ama insung mi mama hin tomngai tah a tunu lhan sem a hung panga Pu Lamhugin, ama jong hi hung intin, atunu mel a kimu dingin, ponsil khat hung kilah le phante. Tuna banin Thangboi, Paminthang, Gangte, Kit Laitui. Aman tu chunga Reineihin chungchanga hi la jong phatecha eisempeh uva, tuna isahdoh u chu ahin, ama jal a isahdoh thei, ama jong Pathen in phatthei boh intin, pon khat chu asilpeh nom uve. Ngailut thilpeh kakipana jal uva chu insung miten chu kan ngaito u ahin. Ngailut thilpeh, Sir Paominthang Gangte, K Laitui Village. Achesa 18 October 2024 kum a kavon choi u ngaitah baby Reineihin Rainu Chongloi in eina beisan jeh un ama ngaina a jaila sem dinga kahin deisah nau nei noppeh un, natoh le tham tampi nadalhan, naphat mantam tah neipeh uva, kavon choi Rainu kiti jaila ngainom umtah neisempeh u kipana jal in hiche ngailut thilpeh hi kahin peuve. Nang le na insung mite Pathen in namalsom jing uhen, kakipah e. Damsel in tin aban abol be kit jong tamtah nalai hi, na ngeh ngeh le phante. Tun abanin Minlin, lungset tah in nang hung kile chu phante, cameraman. Minlin hin ama hin lungset umtah hi ama jong hi. Ama jong hapana pana, khonung chan gei mipi metjui thei a hung pana, tin mihem jousen ama hin bel theina diuvin pon khat kasilpeh uvin, hapana pang tahen, chu kasei nom ahi. Mistri ho kithopi. Apu teng in sei le hiuvin, hi Jesu kihon jong neocha cha thilpeh kaga nei nom uvin, amasapen in Helun, Paotinlun hung le phante. Natunu hetna ding la, pon khat kasin nom ding. Abanin Seiboithang Chongloi, ama jong apute mama ahi. Tu chunga ama jong hapa, mistri khat ahi, ama jong hapana pang ahi, chun pon khat kasilpeh kati ahi. Ahi, amaho tucha besa lah a jao hin tin, ong thei lou lou tin, ol in tucha min tin mipi a koma la phondoh a chu, hi jeng hen lang. Abanin, ama jong Lelgin Vaiphei hi in, lu tin ti tau chu na. Hichan gei chu kahin lah ngal phat na chu, hilanga amaho phat kipeh lou sa bon chu kai kan kop ke hung sol kha hin. Na luhan jong le ba kilo pon ti kasei chai ding jouse, kasei chai tai. Hia chu Pathen mina seikhel, bolkhel, ama le Pathen la eingaidam uvin tin, isei khau ama jong khonung chan geiya, ibol kha ho jouse Pathen phatthei boh peh uvin khonung chan geiya kingailut nau, ikiningset nau hita hen. Niam hina, seikhel um le kingaidam te keima phat chan tante. Ngah lel pou tivin mipite ho. Tua in neite phat hi, in neite phat hi, asao ding mong chu hi in. Amaho hung kichai le aban program hi chomcha cha hung kiti tan. Ka kichai lou lai ding hi in, insung mite, anu apa hen lang, api apu koi apalen hijongle, ahoulim nom ma le, tua insung mite phat nalai ahi in. Phat nangho phat hi in, aban ti tu nangho phat nei talou diu hi. Tua nangho phat hi in, ahoulim nom nom uva le, phat mun hung lou kit nalai diu hi. Tabang phat pha, phat hoi eimusah uva Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Chule, tuni nikho a, go le dai kai jongle, keiho insung ngailutna jal a, hung kalsong, kapu te doh le hi in, kapi te doh le hi in, chule, kani kagang ahi in, chule, kanu kapa ahi in, hung jouse, ka u kanao jouse, nei ngailut nau, nei lungset nau, akidang in, insung mite, ina le thu ding imacha kinei jou hih jongle Pathen in, hiche lai kin na nahung lhatpeh ho hi, Pathen in na insung cheh uva Pathen in phattheina boh tauhen lang. Kei jong, pa jong chu ahung houlim tan, ka u teni jong chu aum na in, kin ga kibol lona a, pa hina a chu, ga houlim lou ding chu nommo kasah in. Thu jong tamtah hin sei pong kating, thusei jong kathem poi, hijongle nei na hetthem uva. Amasa tah dingin, kin kiman lona ding ahin, insung mite, kahung kihouto uvin, ka u te cheng ahin, kanu te cheng ahin, pa te cheng ahin, amaho in, in noppi uva kin le dong ho hi, hiti a hi kin boldoh ahin, insung mite in jong sum le pai hen lang ipi lang pang hijongle, pan le thei thei a in panpi uvin. Amaho chunga jong, ka insung mite chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chule, alamkhat na hita a kin ga kibol hi, alamkhat in kagel a ahile, insung mite jah jong kijah, jah jong kajahcha in, chule, kiphalam jong kinei jin. Ahi chu, inchen hahsat genthei kihi jeh chun, mi ding chun imacha hih jongle, keiho insung dinga jong chu, kin lentah a kagel u ahi jeh chun. Hijongle, kachanu hi, kapuna mama jin, adammo laiya, kakinel, kana kijen khel in, ahina bang jong kakijen jou poi, hia hi. Tun ama jong alha lungmong intin, ei jong kimong intin. Thu jong kakisei doh thei pon, nei na ngaidam un. Chilang chung, kichung na tang kati. Kapa in sei jongle, adeh dia, khosung mi go le dai noiya hol ho ahin. Chule, lei, lai leiset hi, lei ngan hi jeh chun. Nungah gollhang ho ahin, hung kitho uvin. Nelsung ho, pipi ho, go le dai noi in atho uvin. Ngailutna neitah in pan eilahpeh uvin, amaho sunga jong kipa thu kahin seiyin. Chule, lhanga um nungah gollhang ho ahin. Go le dai kai jongle amaho jong ngailutna neitah in, gonoi dainoi in na ihung toh uvin, amaho chunga jong kipa thu seijou lou kahin phong e ahi. Sei ding chu atam lheh jengin. Thusei ding ho jong amangchai tan. Kakisei doh thei tapon. Ngailutna neitah a, gamla tah a hung kalsong a, chule nabon uvin nakilem thei hih jongleu, ngailutna neitah a kin le dong a, kin a nahung lhatpeh ho hi, kipana asangin, nachung uva Pathen in phatthei naboh tahen ti chu achaina a kahin kon sei e, seikhel um ahile kingaidam u tave, keima phat san tante. Tuhin Lhangsung Lapi kiti hi, tuchunga artist icon nu Caroline Touthang a konin ngai u tivin. Ama hung kichai chai tengle insung mite a konin maicham sina phat hung hi intin. Chenge juga sei kit u tive. Ine themna program a umlou lou, hap be be, phat sohsah ti hih uvin lang, kan hap be, kan hap be jeng de, program a choi uva chun hi jongle, umlou jong tamtah kan hap be be jeng ahi. Tun Caroline lasa ding iga kou tauvin ahi. Kakipah in, amasapen in hitabang phat pha le phat lhoi eimusah uvin, go le dai kai jongle hiche lai program te ho chalha thei a um jeh in Pathen kathangvah in, chule anina in hiche lai mun Reinu kin a kahung din thei hi Sir Paomin le Pastor pa jal ahin, amani chunga jong Pathen kathangvah kit in ahi. Pathen vahchoina dingin ahin sem a Sir Paomin ahin, chule ahin sem chu Pastor pa ahin, atun hin sem Sir Paomin ahin, amanin ahin sem, atun ahin sem ahin, acheng hin sem ahin, amani hin semdoh Kavon Choi Reinu ti la chu hin sadoh inge. Hello, hello. Pathen, lai tang hi tante, ko Vahchoila Pathen in phatthei eiboh peh tahen. Amen. Vahchoila Rinneilhing chunga kisem ngeitah in eisahpeh tauvin, asadoh nu Caroline Touthang ama chunga kipa thu iphong uvin tun. Annete langa konin maicham semna phat ga nei u tiuvin, an asem chai teng uleh Pastor pa in phat chomkhat eilah peh diuvin kahin hetsah uvin ahi. Kachanu ngaitah laiya sum kidona chunga keima kahoulim lou le kalung kalha kipah lou ding ahin, thu jong themkhat kahin sei nomin. Go le dai kai hen lang ka inkoten asei chai tan, akisei chim jou pon. Mun chom mun chom a um insung mi, nu le pa te, pi le pu te, kasopi, ka u ka nao. Ngailutna jal a go le dai kai hahsatna lampi poi lheh jongle, itunu, ichanu ngailutna jal a neihung lhatpi teu hi kagel le, seijou louna chung kakipa thu kahin phongin. Keiho la kin go mai mai jongle, aveng mipi nahung lou le, keiho kamaimo diu ahin. Ahinla maimo le pi la, kaita. Lhansong kidona chunga neihung lhatpi teu hi nachung cheh uva amin chengin kiphong jou hih jongle, gamgi langa ho jong abon ahung soh kei uvin. Koi koi hin kisei jou poi, nabonchauvin nachung in kipa thu ahin kisei in ahi. Chukit jongle agangpa u jong kasuhboi lheh un, kipa thu chomkhat kahin sei nom in ama jong. Ama hi kachanu in la pat na hung dammo na la pat na chun kakipui jun. Senapati Gateway Hospital kapui jun, hiche a jong chun nasatah in aman eigimpi un, aman eilhaipi un. Hiche a hung lhaina kiu hilouvin tu chunga jong kin hung kigotna program ahin, invitation card ahin, chuteng le la lang hin, jouse ama hin abonin kapedoh un, ahinla aman jong ngailutna jal in hoi keicha in program ho lolhing keija, agangpau hin gonpeh jeh un, agangpau chunga kipa thu seijou lou kahin phongin. Chukit jongle, kagel jin, kangaito jin, themkhat kahin sei nom in. Kajipa nu ahin sei tan, katepu nu ahin sei tan, kachanu hi ka-it mama jingin. Mi bangin kum 10, 20 beh ahi hinkho mang hen lang hile hitah a pu hi kidou lou ding ahi. Kum khu ahin het thei, kum 4 ti ho ahung lhin a ding ahi. Ngai aum lai tah in eidalhah san ahi kagel le. Ahinkho hi akiman khop lou ding kapon a in, chuti chung chun anu apa keini mitmo jeh a leiset chung hitia hi khat ni. Hiche ho jeh a hi kapon hon alal lheh jingin. Nei val a jong hiti jong kahin kon hon ahipoi. Kanei hon kham kham a hitia hin kibol hen lang le. Aumlou kachanu hi tuni kaval a kin jong kibol lou ding ahitan. Ama chunga jong sum cheng khat jong kiseng talou ding ahijeh chun kanei sun sun hon kahung kigot hon ahitai. Insung mi toh hitia hi kahin bol u ahi. Kachanu jong anu apa chunga lhasetna um jongle, tu chu ti kahin bol, kajo kham kham a kahin bol hon hi. Ama jong alha avoh neina le, tuni nikho hi ama jong kipah ding ahi ti hi kageldoh in kakipah mama in. Chukit joule, Pathen kathangvah nomna kit khat chu ahile, Gabriel Hospital kalhut u chun, hiti chun ana lal in, Athi ding lin ahung dinmun ahung um tan. Kei jong anu hinan kapo jou pon, kave jou pon, ti dinmun a chun. Kave jou lou phat le kahung jamdoh in apa kasol in, alaicha ding kave ngam tapon. Chuphat a chun kalhaidoh in, jum le mamai mo mi hi lim taona kamang in Pathen kachanu hi ka imo mong in. Nei huhhing peh in, kum lou lim in taona kamang in. Ahinla Pathen in kachanu ngaichat hi kilah ta, tin kakilah in kachanu um tapon. Ahinla naosen a chu kanao bou peh ahin, phat le taona kamang kit in Pathen, kachanu ngaichat ka it ta. Nangin neilahpeh ta le akhel ding, chanu khat eipeh kit in tin Pathen anga kataovin, Pathen in kataona. Pathen in lhasam in kating, lhinglel in kating. Atin Solal melpu chonset hinkho mang jongle eingailu kit in. Chanu melhoi tah thah eipeh kit in. Hijeh in Pathen kathangvah in. Hijeh chun anu kahi jeh a chun tuni nikho phat chanu Reinu in eidalha ta jongleu, akhel a Pathen in eipeh kachanu Reinei lhing mama hi. Khonung chan geija hinkho sotna hin neija. Damtheina neitheina dingin tin kei jong maicham kahin semin insung mi lungmonna, lhamonna kanei uva. Api apu, lhamonna, lungmonna kanei thei uva, ama jong dam le bitna hinkho ahin man theina dingin tin, anu keima chapang cha hijongle maicham kahin sem ahin, khosung lai ingailutna jal a hung kalsong u le nao ho sese tuni nikho phat na neingailut jal uva nahung kalson u banjom in. Tuni nikho phat na, ani nu hi khat na jal in chapang cha hijongle, nu dinmun khat na jal in ngailutna jal a nahung kalson nau banjom in, nangho panpina kangaicha kit un, tuni niphat in insung a ding hihen lang, chanu Reinei lhing a ding hihen lang, damtheina kanei uva, insung din lungmonna kanei theina diuvin. Tuni mipi jousen taona neimanpi leu chun ti hi min kadan deisah ahin, hijeh chun lungset tah in, tuni nikho phat in taona neimanpi uvin, neigeldoh pi uvin ti chu achaina kahin sei ahin, mihing kahin, chapang kahin, kaseinom tampi aumin, ahinla kaseidoh thei poi, kakihai mil jin, hijongle kasei khamkham, mihing kahin, kasei keu ama le, Pathen ahin, mipi ahin, nabon uvin neingaidoh uvin, keima phat chan chan kakipah e. Velvel in Pathen in gol le dai ho eikham tangpeh uva, phat hoitah eipeh jeh uvin, Pathen thangvahna eipeh uvin, chuteng le ani channa in, ja dinga lom, keng le kanga hung kikhom, gambih sunga gambih lamkai ho, upa ho thum ahin, executive ho ahin, chuteng le gambih sunga, Lhungtina ahin, Mollena ahin, Jangnoia ahin, Thingphaia ahin, houbung lamkai ho jong ahungin, amaho jouse chunga jong atumbeh in kipa thu kaga phong kit in. Tuchung kin a hi, Hegou le Phaning adehset a nu le pa hi kave in ahile, apuldou dan hon hi kave in ahile, aban hon khat tou dinga, alunglhai hon khat tou dinga ahile, ti dan ahi. Ken jong nabol thei chan hon bol hon in lang ahin, nalunglhai dan hon ding chan gei in bol hon in, ti chu ahin, ahin sei hon in, imacha jong anei hon deh poi. Hijongle, imacha jong anei hon lou vang chun, achanu hon angailutna jal a hi sum le pai ijat lut ding hijongle, ahin suhmang hon ahi chan gei ahi, ahin bol hon ahi ti jong themkhat gaseidoh nom in, kei bon chun, kho le kho ho hi, gol le dai ho hi phahen lang, kho ho hi phahen lang hile, mi tampi jong, amaho jong chu kouvin ti jong chu kahin kai themkhat, neokhat chu idea chu suggest kaga bol in, chuteng le hiti hin bol ute, ti chu kakihoutoh toh jiuva. Mi tampi hi nahin kou u ahin, gol le dai hi phahen lang hile, hall jong hi, hiche sanga lenjo jong hi asah uva, phatecha hi bol ding ti chu, hahtil a katil hon ahin, amani jong hahgon in akigo hon in, insung mite jong akigo uvin. Kei keuseh alhai kahipon, kei keuseh abol a chu kahi dehpon, kin lolhinna dinga hi, ibonchauva na ahin toh uva ihung pankhom ahi ti jong kaga seidoh nom in. Hia chu ahung jouse chunga jong Pakai mina avelvel a kin jong kaga sei kit ahi. Akin bol langa jong hi kapan kit ahin, ijakai langa hi kapan lele ahin. Tuchung chun kei jong kipa thilpeh eipeh uvin kiphalam lheh jengin, heko koma bol hih in bol dinga lom ahi, eihon igot u chu me kati jongle, eihon kigon jongle te, kei chunga jong kipa thilpeh ho hen lang, ijakai jongle eibol le insung mite chunga jong kipana kaga phong kit in. Chuteng le la kisem dol chungchang thu hi, heko vin la jong hi kasem nom in, hijongle lungmong thil imacha la akigeldoh hih in, he o nangin iti ti, tia hi asei jeh ahi. Athusim hi, hitabang hin kaga dammo uvin, hitabanga hi chinatna ahin, hitabanga hi hospital a kipui a, hitabanga hi hung thi a, anu le apan hichan gei a apoh lel hon ahi ti hi, la sempa, oi pu, Sir pa Minthang koma hi kisei ahin. Masangin kaseiyin, igamsung uva dinga hi tonic solfa lama dinga kinepi umtah ahin, diploma chan gei chai ahin. Hijeh chun ama koma chun athusim chu kisei a ahile, aman acheng jong chuteng le akai jong eihin sempeh u ahi ti hi mipi anga themcha khat suhthengna kahin nei jou a chun, acheng vang chu neo neo chu kei sem jong chu themkhat chu jaona ding atamjo hi la sempa in asem ahi jenge ti chu ahin. Hiche lai hin la sempa koma hi koi isah sah diu ham, koi o toh hin akitoh dem ti hi ama koma hin akiche kit in, la sempa jong hoitah in jong aga kitao pon, kaga vahlut in. Hichun, oi pu, la khat nei sempeh diu ahi tia kaga kiche a, ama jong akiphalam lheh jengin, Pathen jal a chun tonic solfa ho chu kahe nan, ahin la ho hi, sem ho hi kaha bol hih laijin, nahon nangainom diuvin kana semdoh de o ti hi akiphalam in, nasem sem u chu kangai diu ahi jenge kati ahile, eihin sempeh uvin, ingainom thei sohkei diu jong katahsan in, lungset um lheh jengin, hiche chu eihin semdoh peh u na bana asa ding hi ama mama in, Molkon khopi ahin, nungah chapang khat, amin Caroline kitin tin, ama hi gahol doh in lang, ama hi igamsung uva Saikul gamsunga dinga hi a-o hi hoi kasa pen e ti hi, ipi ham, la sempa hin ahin sei le, ken jong kaga hol kit na, a number ahin pe a kaga hol kit na ahile, Caroline ana um in, ama jong chu aga kitem kit in, nu le pa ho koma jong akisei jin. Hiti chun la kihil ding, chuteng le la sah ding, gakhum ding, i ding, ijakai chu amani hi asempa ahin, chuteng le la sanu ahin. Memento a jong chun insung mite hon ahin sei nauvin. Memento a chu kijih kim kei in, aphat man tamtah hon hi, tahi ahin pe uva. Chan gei a hi ahin boldoh peh u hi, amani chunga vel vel a kipa thu kaga sei kit ahin. Achu insung mite ho, Hegou jong hi, kanao Hegou jong hi, ha houlim thei behseh lou. Tuni ahoulim bon chu athem in, jongle cheng khat cheng ni aseidoh jongle kipa um e ti chu ilah diu ahi nge. Ilhanga ho jong kipa um dan dan chu, lhanga thingphai ahin, lai hi kavet na hile. Ijou a chun, jingkah langa chun shooting kaga bol uvin, kahung vaigei jep jeh u chun, ngaidam kaga thum in, lhan langa kache uva hile. Nemminchong lamkaina ana eu le lut uvin. Hichun, kavet vet na hile, tuchung kin ibol u hi, khosung mi ho sanga jong hi, ilhanga ho hin, nasatah a agol ho hin, kithopi uva hile, hung lhing ahi ti jong, kaga seidoh nom ahin. Achu, kipa thu kisei jongle, kipa thu sei mo jong kihi dih lou hi, achu kahin mo sei chop ahin. Jou teng le, program a chu kipa thu sei um lou hi, achu, ibon uva hi kipa thu isei diu dan ahi. Achu, executive ho jong akikouvin, ho gambih sunga jong akikouvin, amaho jong hi gol le dai um jongle, hah jongle, mi na dol a chu akum u hi atam lang ahitan, hijongle ahung thei uvin, amaho jouse chunga jong tabeh a kipana kahin phon kit mong mong ahi. Tun, maicham langa lut leu hen chomcha kahin sei ding ahi. Ijouva kin vaihompa in phat chomcha khat ati, chomcha kahin sei ding ahin. Hegou ahin, Phaneng ahin, tua hi avela Reinu hi nakilhep bina hon dinga hi, itiham, ken jong til kit a kati la. Nangni jong bol kit a nahin bol hon ahin. Chea hi, la jong isem tauvin, song jong itum tauvin, la jong isadoh tauvin, mi jong tampi ihung kikhom tan, sum jong tampi isulut tauvin. Tunia pat a hi nangni jong themkhat nakitim hon ding ahitai ti jong kaga seidoh nom ahin, lunglhai sel jeng hon in lang, lungkim sel jeng hon in ti kaseidoh nom ahin. Nangni nagel hon ahile, ken jong ka oimo hon in, adang hung dammo chun, phatah a navetsah vah mo hon. Kei kamo lou han han hin. Naosen chu kavet le kavet dam phat, phat nangni mitmo ahi ta. Phat le jong kahouset la, Gothang kahouset na. Kho ha oya ka oimo ahi. Sei na mau ven. Chua chu gangpi kona ka um pet ni in. He Govi in phone he o, naosen he dammo in ahi ti phat ni. Kei jong Lhungtin a gari, Lalsat teni gari katol ahin. Chun Lalsat teni gari hi katol ahin, Lhungtin a chu Lalsat koma gari ahin kithum a. Gache u te tia, kache uva Get Well Hospital Senapati hi kalhut u ahin. Nilhah pat a chu amani imu lou. Kei jong chu gari sunga ka imut le jan a chun kahung kin khang in, kahung kicha in, chua kona chu amit lou ding ham chu kahet tabang thim dan a um in. Pohnat um lheh jeng in chuteni nupa hi. Abul a pat a top chan gei kahin vet ahi jeh chun, kapohnat mama jeng in ken jong. Kimanchah dan ham chu. Icha chu ki-it cheh jongle, ki-it dehset. Phanei nei sanga he bou jong he thohlel cheh kit ahi in. La Gothang hi. Tichun thohlel hon in, bang khat le kaphoh hon in, bang khat le ka oimo hon in, bang khat le kalhem kit hon in, bang khat le. Hitichun kei jong kabol in ahile. Tu chunga hi, phatecha a. Nangni naki oimo na hon chu kajen khel hon in tia naki oimo hon ahin, hijongle Bible hi ivet na hile. Mihem hinkho hi, ihinkho alhin ding dan hi lhajat jong kitepsa ahin. Nikho jong kitepsa ahin. Pathen in hiche jouse chu khelmo hel dinga mihem jouse chunga vai ahom ahi ti kaga seidoh nom e. Ezekiel bung 18 chang 4 khu ivet na hile. Nang hinkho jong nang khut a um ahipoi. Nacha hinkho, minu hinkho, mipa hinkho, chate hinkho geiya hi Pathen in kei khut a um ahi ti hi asei e. Hia hi hinkho jouse neipa hi Pathen ahi. Hinkho jouse hi Pathen khut a um ahibouve. Nangni jen khel jeh a jong hi ana boi a jong hilou ahi. Chuteng le nangni mitmo jeh a jong hi thi ahilou ahi. Ahinkho chu alhin phat na Pathen hin alah ahi ti ahi. Nagel hon ngai ahi. Hia chu Sam sunpa in kahinkho hi, hinkho hi man chomcha ahin. Chang 12 na, kachih theina diuvin kahinkho chom jeu neihil un, ati chu. Ichih theina diuva hi Sam sunpa asei banga, ihinkho hi choma chom ahi. Jouvin apun jong aseijin, hinkho hi chomcha khat ahin man hin rei nei hi ngailut umtah khat ahi. Hia chu adang jong hi hinkho chomcha ahi ti pa hi gaseidoh nom ahi. Hijeh chun Hegou ahin, Phaneng ahin, ikitilkhouna thei dan dan uva, ina kitilkhou uva, ina kilhep u ahin. Bang khat le, ikiphoto uva, ikihilto uva, chang gei ihung chalhah u ahitan. Tua pat na vang hi, Pathen anga nalungmon hon a, Pathen in, Phanei neng jong nataona sangin, chanu napen, Reinei lhing mama isah uvin, Reinu mama tin ikou uvin, amasa chu nasuhmil ding tua hi Reinu nanei kit ahitai. Hiche hi insung mi ho jong nageldoh diuva Pakai mina avela kahin tem nahiuvin, tuni kinai kei phat man chu hichan chu ahin, ibonchauvin Pathen jana in dingkhom soh kei utin, ibonchauvin taona nei utin. Chuteng le, upa ho, Pakai thaonu chang upa ho jouse amalanga hung dingdoh dingin Pakai minin kahin kou uve. Mipite ho, ijouvin anu, Reinei lhing nu, Phanei neng ahung houlimna a chun, ahung khom ho jouse in, kachanu tua kanei, naosen Reinei lhing jong adamsotna, keiho jong lungmonna kanei theina diuvin, ahung jouse in, taona nei neipeh uvin ti chu ahin sei ahin, kagang, Hegang, Gamdeiphai a kagangpa, hung le kipah min ti, Hegang o, langa hin, Ngapdet upa ho jouse langa hin Pakai minin kahin kou uve. Langa hin dingkhom soh kei utin. Tuni a itaona diu point chu ahile, Pathen in Reinei lhing khel in Reinei lhing khat ahin pe kit uvin, ama damtheina a hung damsot ding jong, a u anaote ho damsotna ding jong taona nei kom utin. Chuteng le, Lalgouthang ahin, Phanei neng ahin, apulel lheh jeng hon in, tuni song iphu ho, kit ibol ho jouse u hi, amani a dinga lungmonpina ahung hithei a, Pathen in lungmonna lhamonna ahin pe diu hi ibonchauva itaonau hung hihen lang, ken taochaina le maicham lhandohna ho hin nei inge kating, mipi ibonchauvin Pathen henga insung mite a dingin taona geldoh ute, ibonchauvin taona nei ute. Kikhelpeh neilou, abang hijing, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, vannoi leiset le sunga thilpha jouse hin sem leng ho jouse leng, Pakai ho jouse Pakai, nangma ka Pathen a kanei khah jeh uvin nang kahin thangvah uve. Hijing ka Pau Pathen, achesa August kum 2020 kum a chun, kanao Lalgouthang le Paneining, Laigilga, athum channa, Reineiling chanu melhoi tah khat nana pe in. Hijongle, nahinna lekhabu thenga hinkho jouse keiya ahi nati bang chun, achesa tarik 18 October kum 2024 ningkum chun, ahinkho nala in hiche ahin anu le apa hi alung thomhao mama jingin tuni chan gei hon hin alhi hon, chuteng le akalai hon hi abang hon hi in, hiche amani in lungmonna hon ding tin song ho, ama melchihna dingin, Reineiling melchihna dingin song ho ahin phut hon in, la ho jong ahin sempeh uvin, ahin sahpeh uvin, chuteng le akinte ho hi kin khat man ding ti lunggel ahin nei hon in. Hiche ahin Pakai, kin ho jouse kibol, chuteng le nangma in jong alungthim hon a nangman thu hin seijin lang, anu le apa hi hin lhem lungmong dingin jong napanpina kahin thum uvin ahi. Hijing ka Pathen, go le dai kai jongle ngailutna jal in, sopi u le nao, king le kang a, haosa upa hihen lang, ho lamkai ho hijongle, nangman hilai mun hi nahin puilhung jeh in, ahung kikhom ho jouse jong phatthei boh in tin, nasohna la chang kahin taopeh in ahi. Pakai, chukit teng le insung mi dinga kataonau pentah ahi tuni in, nalhachate ho jong na angsunga hung ding uvin, insung mite a dingin hung tao uvin, chuteng le ahung kikhom ho jouse jong kahin taopeh uvin, kahin taona nom pentah u chu ahile, tunung tuban teng le adehsetna Lalgouthang ahin, Paneining ahin, achanu Reineiling ana ngaina hon hi, tua pat a hi lungmonna nahin peh dingin jong kahin taopeh uvin ahi. Chuteng le nangin nalungsetna jal in, chanu melhoi tah khat nahin pe kit in, amin jong Reineiling ahin sah kit uvin, Pakai hiche naosen ahin, a u te ho jouse nangin damna, chuteng le hinkho sotna, phatthei nahin boh dingin jong kahin taopeh uvin ahi. Naosen jong phatthei hin boh in, anu le apa in, a u nu mel a ahin mu jing hon, ahin lungmonpi jing hon dingin jong, naosen a dingin atombeh in kahin taopeh kit uvin ahi. Tunin, keihon imacha kape thei pouvin, lungmonna ijakai pe thei a, phatthei boh thei a Pathen, nangma koma kache kahung kilhai nau, maicham kahin todoh ho hi, ahin toh ho jouse jong phatthei boh in lang, nalenggam a dinga manchah pha ahina thei dingin maicham ho jong nakhut theng kahin lhangdoh in ahi. Hiche maicham ho hi insung mite a dinga lungmonna lhamonna maicham ahi a, chuteng le insung mite a dinga, chuteng le Reineiling a dinga jong, a u te ho, anao te ho, amaho jouse a dinga hinkho sotna maicham nahin sohpeh uvin tia, kathumnau, kataonau, kathum khel ho eingaidam uvin, kathum lhinglel ho eisuhbulhit peh uvin, kathum khah u cheng khat cheng ni um ahile insung mite jouse a dingin phatthei neiboh uvin tia, Eden chonsetna a thi dinga kana um laitah uvin, Calvary a thisan thengtah eihung lhatdoh u tia thokit Huhhingpu Jesu Christa mina, Pa Pathen nakoma kahung tao u ahi. Amen. Kipa ume, thupi tah tunia dinga maicham neite a dinga Pathen vangboh channa thei diuva taona thupi tah, loupi tah chu ichai tauvin, tun program hi banse kit utivin, pute phat kahung kit utivin tun, pute phat ding ahin, pute, Pu Lente nang Pu Neote jong le, ban ban jong kilha hung lha kit utivin, pute phat kape kit utive. Kakipah e. Pathen loupina hihen lang. Tuni nikho phat hoitah Pathen in eisempeh nau nikho. Adeh deh a hitabang kin iman nauva hin ahung kalsong ho angailu mong mong e, tuchung Rengneiling thina a song iponauva kona hung kalsong ho hi angailu tailou chu koima, angailu mong mong hung ngai bouvin. Chuti lou le bang gol le dai, ithoh a gari ipi pi in pai hung kalson lou diu ahin. Ahung ho jouse chunga avel in keima nangho chunga kakipana kei jong kaphong in ahi. Chule inneite hitabanga kin loupi tah agon diu jong hi kahatah asan lou ahin ahi. Hegou chun ana sei jap jin kei jong, iman lou diu ham. Hegou leu chun pan thei thei pan ta hi dem kati le. An gon phat in imacha kapang jou tapon. Sikhi jong kato jou lou ahi. Ahijongle amahon kipah tah in aum a, ahung kitho khom uva, kagel sanga loupi tah, lenpi tah a hung ho hi kavet na le, katha anom in, chukal val in jong amahon hitabanga athilgon ho hi, alolhinna ho hi, tao kei jong taona kathoa kapan jing ahi. Hitabang thil ahin gon uva pan a hi kei jong katao ahi. Hiche katunu Rengneiling ama hi alhan isemna diuvin Pakai lungset tah in boina hahsatna um lou hela, vannoi leiset ahilou le gamsung thusoh boina hah um lou hela, kipah thanom a kiman theina diu O Pakai nangman neisuboi peh lou lou na diuvin, thilpha lou a kon in neihoidoh peh uvin tia kana tao ahi. Kei taona jong tin mipi jouse itaona uva lhunga tabang ilolhin ahi ti kamun ahi. Hiche thu ahin bol hin, hepu la ahin sem in ahi tin. Kei jong la them kavang kahipon, ahivangin kagon lhan la chu lasa kana hi. Ta apupa Lunmang Hoi toh jong hin, CLO ta cha kana la uva chu la kana sa uva la jong kana sem ji. Senate Choir dunga kache teng jongle la ahin sem in tin khat le ni kana sem in. Senate Choir ho jong chun kasa ji le. Hia chu ama chun la kasem le, hia chu la khat ahin sem in tin. Ahipoi, hegou, thil toh kamang tai. Kana ngon phat in la o jong hi akale kalou a kaja in. Athu achang hi, ahithei tapoi, ahipoi, ahipoi, in gong in ati. Jan khat kaga gel patep le, kalunggel le, ka o kaga sah patep chu, achom langa khodoh tai. Hegou, nei nganse la tan, ajing atai. Mi ana hol in lang, kipah thanom a, amahon ana sah theina diuvin, nangin in gong tu tan ti chu, amaho koma, ama koma chun kana sei in. Hijeh chun tuni phat in, kipa um tah chu la jong nei tah eisah peh uvin. Hiche, ani pi ta, Caroline ham. Kakipah behseh jeng in ken jong. La eisah peh nu hi. Pathen lungsetna jal a tabanga katunu chunga aman la ngeitah eisah peh ho hi kagel a. Kei jong kathanom behseh jeng in. Hia chu kei jong. Tami jong le, cheng khat cheng ni cheng ho chu, cheng khat ga peng kati hung te ba. Kakipah behseh jong, inei jong kahipoi hijongle, kakipana jal a kaga pe in tin. Adeh deh in themkhat kasei be nom chu. Khosung mite ho ipon uvin. Akhosung, akhomi jong hi itam pouvin. Ken jan hi a chu, cheng thah jong kakithah lou hin. Ijeh lou tadi vo, hibang goju la hi kati a kagel hi. Kagel sang a hoi jo le pha jo in, ilhanga nunga gol ho, ahin ila ho, ahin. Thanom tah in ipang khom uvin, lolhing tah in ichai thei ho hi, kavetna le kathanom lheh jeng in, chukal val in, photocopy hen lang, adang dang ipi jong le, loupi tah in nahung kagel sang in nahung uvin, kakipahpi lheh jeng uvin. Hijeh chun, Gambih lamkai ho, upa lamkai ho, Jangnoi lang, Mulen lang ho, gamla tahtah ho jong nahung uvin kakipah pen chule, Gamdeiphai lang pehpeh jong nahung uvin, Kalval lang, lang pehpeh, Lamlen pang lang ho jong nahung uvin kipa um lheh jengin, tu chunga katunu ingailutna jal uva hung kalson ho hi kavet le kapha, kathanom a, seithei ding jongle chang khat chang ni beh gasei nom e ti chu kaga phondoh hin tin chule, ken jong ima peh ding kahipon, apu pa hi. Teson ponse japcha ati jiuvin. Ivet na le ponse ham kati ji le ahi ji hin. Ponse jap vang ahipon. Pon khat hi. Apu pa in hung kisa, apu in jong. Tu kal teng le. Amil le la, hitabang lung igel thei louna dingin, lunghemna nei louna dingin, insung miten. Hijeh chun apu in hung kisa le phante. Oh, ma. Nangin hung la o. Chuchu kasei nang kati hin, loupi tah thu jong kasei nang kati poi, tan, tan. Tin o jep jep tau tive, pute phat chu chan na tau tivin. Tuna ban che kit u tivin. Miss Caroline na konin la ngai u tivin. Chi kichai teng le houlimna hi haosa phat na kigo uvin lang, teng le houbung phat tia ban ban lang chiru tai jin ko tan hi. Pathen vahchoi dingin ka kulpi det ti la chu hin sadoh inge. Mun le lhang sang hen lang, gol le dai kai jong le, ling le khang lah hi jong le, Jesu toh kilhon kange. Mun le lhang sang hen lang, gol le dai kai jong le, ling le khang lah hi jong le, Jesu toh kilhon kange. Thim hen lang vah jong le, lung apong nge kei, musitna engbolna hon, seiset atam jong le. Kei dinga ka kulpi te, kei dinga ka kingaina jong hi. Jesu toh ka kilhonna, Jesu toh kahi pou le, thil aphai cham jot jong leng, thilse kaging tapoi. Nop ni da ni hihen, lolhin losap ning jong, lung hadai lou ding keima, koma katao sing. Lum le phon song inge, mol pho pong nge kei, mun dang ang chu kei dinga, chimsa tabang a. Kei dinga ka kulpi te, kei dinga ka kingaina jong hi. Jesu toh ka kilhonna, Jesu toh kahi pou le, thil aphai cham jot jong leng, thilse kaging tapoi. Tahsa le lhagao lam hinkho ding hijongle, akhatna Jesu apan molphona ding umlou. lhonna, Jesu toh kahi tole, ti le phai chang jot jongleng, thilse kaging tapoi. Kei dinga kakulpite, kei dinga kakingaina songpi. Jesu toh kakilhonna, Jesu toh kahi tole, ti le phai chang jot jongleng, thilse kaging tapoi. Jesu toh kakilhonna, Jesu toh kahi tole, ti le phai chang jot jongleng, thilse kaging tapoi. Vahchoina Pathen phatthei boh peh tahen. Ajo a pute phatna chu Pu Linte chun akilap lou hin tin. Tun mo special ten kha pha ga piu te ve. Thusei thei, thei chu kai kon, jongle pute le ala chu kahung di mai mai hin tin. Tuchung, tuchung thilbol, tuchung kipapi uvin hinla masa kithopi jeng kon uvin. Jongle, maban a, nadam theina diu, naphat theina diu, maicham la simpi uvin kati e. Keiva phat chan tante chule, api in, pi te nom han, api phat in kila phat te. Pathen lungsetna chang uvin kei jong thusei thei lasa thei ho kahi poi. Ni banga thusei thei lasa thei kati le tuchung, he Govind kina bol hi. Sei ding atam atam, kipa thu jong sei ding atam in, lhaset thu jong sei ding atam in, ahi. Apu hi man nang hin le, akipapi di dan dan hi. Ti jong bu thi min he Govind. Ana toh thilbol ho hi. Gua, katanga kum kum te ka lia hi. Apu hi man nang hin le, ichan ni ham khat nang hi, atha jong kithopi ding. Alungthim a jong kithopi ding hin, tun la keiho in. Ama la mi tapon keiho ni hi tai, sibal bulai na ko kimang ahi. He Govind tuchung. Chanu ngailu jal a, natoh thilbol ho kavet jeh a, kipapi jin, thanupi jin. Jan go ju jongle, jan go athoh in. Sun go aju jongle, sun go athoh in. Ama jong hi, chanu ngailu jal a. Dap ima athoh doh kaga gel a ahile. Alung ase lheh jengin, keima pi in. Chanu ngailutna jal a, dap ima athoh ho chu. Hanga sulum ing tia chu pon. Neo khat kaga silpi nom da thong din doh heng ho ko. Ama hi kalungset mong mong hin. Tute hi ja nam banga hi. Apu min sese ama masapen ahin ta hi. Tila chu apu a kikilhem in ta, ta, apu na ida la ta, ta hi. Ama chung mong mong a kakilhem a ta ama jong. Na Pathen in damna hinkho pen tin tun tu ban tio le. Chate ho toh, jite ho toh, nupa te ho lungmong sel hinkho mang tauvin te, lungmon na dinga. Ka asil te ho. Kei ni pha chang tan te. Kipa me, kipa me. Tua hin pung ivet na le pung 2 makhai. Hung val hi vai te in. Pung 3 hi del u te ve, kichai in diuvin. Ahoulim ho in. Kichai in thei diuvin pung 3 hi ga tem u tiuvin. Tun, haosa phat hung hin, tin u tin le vahchoi la, ya um nalai in, aban ban ngai kit diu hin, tun haosa phat kan pe ne. Tua khompi ho chu hung ding diam kati le. Koima chu hung ding tahih in jongle. Chomcha hung houlim kit in tin kei. Amasa, gol le dai kai hen lang hijongle, program te ho eichelhahsah thei le, phat phai pe Pa Pathen chu amasapen in thangvahna kahin pe masapen in ahi. Le anina in, ja dinga kilom tohkhompi haosa ahin, ta le kou lhacha ahin. Pu le pi, nu le pa, tu le cha, u le nao, sopi sanggam ho jouse, nabonchauvin, khoneipa hina jal in nabonchauvin kangailutnau chibai kahin bol soh kei kit uvin ahi. Tuchun conductor pa in phat chomcha lah ding ahi ti ahin. Phat chomcha lah ding ti jongle, kan sei sei, kan sei sang le, eina ngaithem inte. Kisei them akihei lou jeh chun, hin sei chop chi mai thei jeng ding ahi jongle, angaidan them u te. Amasa in, haosa lang hina lai jal chun, neokhat kan sei ding lang chu kan sei masat ding ahi. Nao Helgou in, nilhah khat chu ahungin, bepa te ta, koi te ta, ka thei te hungin. Tabang kin kanei ding ahi, he o ti chun, inpi sunga chun thulutna hung nei chun. Hiche nung chun, committee ho hin nang ho so, nei hetpi u ti ding chun. Tohkhompi ho chu kisei mo sao sao jeh chun, chief department sei le. Lai akisuh lou chun, mai ma phun thei lou phat chun, ni khat chu, committee ho jouse chu, thupehna khat ahilou le hetsahna khat chu akinei jin. Tuhan chun tuni hin, nao Helgou in thulutna anei tuhan chun tuni in, haosa in, insung mite a dingin imacha vang chu kape jou pouve, kakithopi jou pouve. Hijongle, ngailutna jal chun, nathulut dungjui chun, nathulut dungjui chun, committee jouse akilho in haosa hina jal chun, akiseipeh in. Tuni nikho chan ve hen lang ta le, toh le tham hen lang ijakai chu nakitho diu ahi ti chu thupehna kinei ding chun, hung chang in. Pate hen lang, khangdong hen lang, tu le be hen lang koi hijongle ti chu nakitho uvin tuni. Committee in jong ngailut neitah a, hiche kin ka upi ho hi, haosan kangailu uve ti chu insung mite in neihetpeh diuva chu kahin phondoh masat ahi. Anina in, hilai chun, tohkhompi ho chun hung dingdoh uva, neokhat ahilouva le, nei khamkham toh pe diu ham ti chu kigel ahin ahinla, hung dingdoh lou vang chun reception a chu kape tauve tin, haosa chun, nei khamkham chun 1000 ham khat chu insung mite chu kithopina chun akipe ti thu chun kaga seidoh e. Hichu haosa lampanga chu kaga seina hintin. Chukit le anina in, ajouvin, kapa in, kapa Mang in asei tah in, thil khat ama le khanggui thu themkhat kisei ti ding chu asei tah in, hijongle tuni hin hiche kin neite hi, tuni a dinga hin, Khalinte a dinga kanaopate mong mong hiti chu kaga phondoh hintin. Ajeh chu, keiho hi, ajeh chu asei tah in, keiho hi, kei hi kahile, kapu Kholchung sungkon chu kahiu ahi. Ajeh chu asei bang chun, kapu Kholchung a kona chu, aban bana hi, Kholhun amani ucha kikah a hi, chuteni hi Khangguite hi hung kisut ahi. Hichun Kholchung a chun keiho hi kapu Thangjaam, Loujathang, Amjapao, tale Haokhosei, hicheho chu, hiche Khanggui chu keiho kahung hiuvin, amaho hile kanaopate ahi. Ti chu neokhat chu, ajeh chu asei bang chu kaga sei hintin. Ahinla, tuni nikho in, naopate hina jal jong chun ken jong imacha kakithopi jou poi. Hijongle, ngailutna jal a tah hi chengkhom a, hinkho mankhom a, ahilouleh, kisan mat khom a, nopni dan hung kihet khom chu, hichu thil phaten chu ahi tin chu kaga seidoh nom kit hin tin, hinla hichu thil khat chu kaga neokhat Khangkho, Khanggui thu neokhat chu kaga seina chu hin tin, athumna a kaga seidoh nom chu ipi ham tile, tuni in, ajouvin, Pu Lhasapu in asei tai. Phegou naopa, nang khonei ni hijongle, lunggel phasa ding chu katahsan e. Tunia hi chanu hetjingna song isem ho hi milmona ding le kilonna dinga chu isem ahitai ti chu kaga tilkhomna nom le kaga tipna nom a neokhat kaga seidoh nom ahi. Ajeh chu, mihem chu leiset hi solchah Paul in asei banga chu ikholjin nau hi leiset hi itonsot nom ahipoi, kikhenna gam ahi. Hichun nikhat niteng le eijong ama chena gam a chu iche ding ahi. Hichun tuni hin isongdoh ho ahiloule hetjingna song ahilou, nu songdoh ho hi eiho dinga ajouva, Pastor pa in asei bang chun, lhan song hondohna asei bang chun, ipu David chun Bathsheba toh acha chu athi masang Pakai henga hatah a taove. Hatah a taova, mitlhi long puma kama an ngol a tao ahi. Ahivangin naosen athi a chun ama chun, athi ajah jah chun ama hi khao ding pon kisil chu alelha in, akisil theng in an nomtah in tui tah in ane in, mitlhi long le gon um tai ti chu. Hichun asote chu atijao ahi. Ahivangin ama in ipi sei em tile, eipepa in akilah ahitan, hichun ipi ken ipi kabol thei ding kanei ham. Eipepa in akilah ahitan, kei lungmong a um ding kahitai ti chu ama lunggel aseidoh ahi. Hiche bang chun tuni hin nangnin jong Pathen in chanu hoisen napeh hon hin, akhel napeh hon hitan, nalungmong hon hitan chu nupa hin jong kaga tem nom ahi. Ajeh chu ipu Jacob in Rebecca athi ni chun, aman jong angailu behseh in, hichun apom thoi chun, hiche ama lona chu kum 7 alo hi, aunu apeh phat in kum 7 ma alo be a. Hiche athina chu alungset behseh in chun ahet jing a chun, lhan song adoh peh in hiche Ephraim lampang tun Bethlehem hiche lai mun a chun aman avui in lhan song adoh peh. Hitobang ni a chu tuna hi ichanu chu lhan song adoh peh ta jeh chun nang namin ding, lungmong tah a toh le tham hin nang inchen khosah nang nasem ding, ji cha toh, nu le pa toh lungmong tah a hinkho naman ding ti chu, achaina atemna khat na chu. Nupa hina jong chu, hou le chang hon natemna bana, natilkhou na bana chu ken jong kaga tilkhou nom, ahilou le kaga seipeh nom a le chomcha kahin sei ve ahin tin, kasei ding ho chu amasa a khosung mopo hina le khosung haosa hina jong a kasei ahin nang, tah le lim thu hin nang, tilkhouna thu neokhat kaga sei chu hichan chu tante, kipah e. Khosung haosapu a konin houlimna ngai tauvin tun ban cheu teuvin houbung ho phat hi intin, amaho kichai chai teng le, rin nei lhing dinga anite ho phat, ani kul le chan phat te, tun houbung ho kahin kou tan ahi. Amasang phat pha eipeuva i Pau Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Tuni kin gon hin gongpa hi tutu dinmun a dinga hung ding ding dan ahin houbung phat ahin. Hinla, ama hi kin nei ahi tah jeh a chu ken kahin khel ding hitan tin. Akoi chu kihile thakhat seh akihi in. Pathen lungsetna jal in tuni kin gon ho kitup kei a iga man, kimanchah uva. Kin gon a hung ho tohkhompi hou lamkai ho ahin, adang haosa ho ahin, ja dinga lom ho jouse amasan nachung cheh uva kajana salam kahin pe uvin ahi. Houbung mina ding hin tampi chu sei ding kahepon. Ahinla achesa phat ho hi ga ngaito ahile, ponat, chuteng lainat, thaset aumin. Katina chu tuni song itunpeh nu, tunu hi adammo chun hilai khosung mi in houbung lamkai ho, chuteng society lamkai ho ihiuvin, haosa ho ahin, ibonchauvin iponat soh kei uvin, amun hospital geiya chun kaga del uvin, taona kaga manpeh uvin, adam ding deisahna chun tahsanna khamkham u chun lunglut tah in lom lamkai ho cheng jong kaga pang uvin, taona kaga manpeh uvin ahile Pathen thilgon hitan tin, kataonau chu lolhing lou ahi mai tan tin Pathen thilgon hin tin, hichea chun ana damdoh jou tahih in, tuni in chophat chu kaga gel a le, kalai ana in, anu le apa adih in, anu le apa hin ponat che jongle amani hin aponat lhon ahi in. Hinla houbung in imacha bolpeh thei akinei pon. Tunia kaga seidoh nom chu ahile, inei khamkham u houbung ibonchauva, houbung member ho jousen jong inei khamkham u ga manchah thei ho ahin, speaker ho ahin, adang dang ahin, ithao ijung u ahin, iga tokhom uva, iga kitho soso hi, hiche houbung mipiten ikithopi nauvin gel hiu tin, insung miten, houbung miten ichan chan gei ikithopi u tin gel hiu tin, hitia hi ilungmon diu ahi mai jenge ti chu kaga phondoh ahin, tohkhompi ho chun hila hin bel khat ahin gong uvin lamkai chengin. Tulai hi bel ngen, bel ngen akipe in, bel jouse sanga bel mantam pen kahin pe diu ahi. Hiche hi houbung mina Reinei, tunu Reinei mina kichin diuva houbung in lungset chuteng le ama mela iga geldoh jing diuva belsa kahin pe diu ahin. Houbung phat na hin, aban ban hung kilhau ding KCN ahin, KCU ahin, KCK ahiuvin. Ina kigon uva ahile, eiho hung kivui, jong kivui lha u te. Gam jeng nge. Hiche hi bel jouse lah a bel mantam pen houbung mipiten kahin pe u ahi, kipah tah in insung miten hung sanpeh u le kipa um inte. Vuichan lou bel ahi. Koima phat kinga sot lou ding ahi, KCN, KCK tiu hin ahung tah lou jeh uvin ban che kit u tivin. Tun, Thingphai houbung ho chu phat chu lhak a piu tin, hok chai chai teng le, Reinei Lhingdian mite ho, hung kigo u. Kipa um kasan, igel sang lou a, phajo le hoijo a phat le nikho hung um in. Hijeh chun tuni hitabang kin kiman ding hi, go hin, phaneng ahin, chuteng le, api apu te ho, insung mite hon, phat masa chun, lhanga, a u anao, akou keu hilouvin, houbung lamkai cheng jong chu, nahung teitei diu hita, akamcheng tah lhona chu, lekha kihou louva ihung peh uva ahile, kangaito uvin tuni hin, lamkai cheng chu, kimih jong lang, kimkhoh jat jat um intin, nei ngailutna ho, keiho jong kahung uvin, kahung lhah khompi uve ti hetna maimai a chu kahung dingdoh ahin. Ahinla thilpeh tampi jong chu ga gel a peh thei ahin, bel akiti jongle, ipi numei kisatha ngal lou, bel poh le lut jong chu nom thei tin, houbung lamkai ho chun ahin gel uvin. Kin iman ho, kahung lhatkhompi u kakipapi nau, chan kahung neikhompi uve ti vetsah na chun. Paisa themkhat ahin ngaito hin tin, gou le phaning hung lhon in lang, hung pai houbung miten, hiche eingaito pi uve ti chu kipah tah in hung lahpeh leu chun ti chu. Phat kan lah nom jeh a, phat kan kithum ahi. Ngah ta, ngah ta. Tapi ta. Tua niteu kichai chai teng le gollhang Satneo lasa dingin ini group le phante. Kei nu anite tile, anite jong kahi sam hi. Themkhat hin sei ing kating. Ti anite ho ji lah a hi kei jong hi khatna kahi in. Keiho nulam som ho lah a hi keiho in jong ka nupate, ka puteu lhasetna chung hihen lang, alhilon nau, thithihna ding pute jana jal a chu, jo in houbung lamkang ase hina ma uvin kisathana chu hi ding ahin hijongle, ka kipana jal uva pute ngailutna le pute jana a chu keihon jong hiche bel hi nulam ho in kahin pe nom uvin hijeh a chu insung mite in hoi hijongle kipah tah a, anite agangte ho in hiche hi Reinu hetjingna ding ahiloule ama hiche jal a hi na kipa diu ahi tia chu, ti dol a chu kahin bol u hin tin hoi hijongle hung sanpeh uvo. Tua ka nulam pang chu. Gal dung cha khat na chu sap in kiche tha ahi. Nungah hoi tah ahi. Kipa um tah tuni khu. Ka nulam pang chun ahin sei nan hijongle lhing hi ti na hi. Keiho ka u chate, pasal nga chilhah hi numei 12 ahin, ningkum chun khat eidalha tauvin, tuhin 12 ka um uvin, kei pum hin 13 ka hi uvin. Tua hi mi 10 a jinei ka um uvin, mi ni hi jinei lou lai hi jeh chun, ka nao he uvin, hitabang kin ho hi ahin gon in, keiho jong kahung kihouto uvin. Ale ka naote ho hin, Reinu hi gollhah golvah bol hihen lang hile, aman jong adei tahtah asei ibolpeh thei u hin, tuchung hin golvah hilou jeh chun, bel gelna dingin ati uvin amaho hin mang thei lou dinga, bel khat hi gong ute ti jeh chu, ka nulam pa chun ahet lou ding jeh chu themkhat kahin sei hin tin, chujongle ka naote ni hi, keihon jong ka puna mama uvin, hinla imachan jong tha le jung jong ka kithopi jou pouvin, sum le pai jong ka kithopi jou pouvin, hinla, hijongle, Reinu dinga anite hon, bel neocha hijongle, ngailutna neitah a hiche bel hi kahin peh got u ahin, amani jong alen e aneo e tilouva, thil hi gel a hile lentah a kipeh jongle kingailut lou le panna beh ahin, neo jongle kingailutna neitah a kilah a hile chun, khonung chan geiya kingailutna ahi ti chu avel a ga seidoh nom in, chujongle amani hi, Reinu hi apuna mama hon in keiho ka puna soh kei uvin, hijongle tua hi Reinu hi leiset a leng talou ahi jeh in, tua mabana chate ho, a u te ho, anao te ho jouse jong hi, mabana hinkho diu joh ahin avet hon a, lekha simna lam hen lang, chonchan khanchan hen lang, Pathen thu hijongle mabana amaho diu joh ahin ahin khoukhah hon ding hi, avel a ka temna nom pen hon chu ahin. Imachang sei theilou, houlim theilou kahin, asei masa hon kipa thu hen lang, ipi jong ahin sei soh kei tang chu, chu kahin sei tapon tin phat kinoh toh ahile, tu hin ka nao hi go hi tham, ka naote ho hi ka lungset thei soh kei uvin, amaho hi bang phatna khat nei uvin, amai ho hi vet jongle lungset mel apu uvin na, hijeh jeh in jong ka kipah in ama hi mi ngailut jong achangin tuni khoa ajoh a ahin sei gam tan. mi hon akithopi dan ho hi ahin sei ahile, ama phatna hi kati hi kei vang. Ama jong hi mi ngailut dan hi, ama mi ngailutna jeh a hi min jong ama hi ahin ngailut hi ti hi. Mabana jong nao nachim lou ding, min ipi bol jongle, tu sanga hoi jo pha jo a, mi lungset, mi ngailutna chan theina dinga jong avel a kahin tempeh in ama hi, tuni kho hin, ka u le ka nao Minlen hi achom beh in kaga koidoh kit tan. Tuni kho ama hin kin anei jeh hin ken jong ngailutna neitah in, ama kin man nikho mong mong hi jeh in, keima jong kabol theina imacha umpon ngailutna jal in, kanu lampan jong bel hin pen tin jongle ka u in jong, ka u Kim in jong Reinu mel a dingin bel khat ahin pe in hiche ho hi hung kilah hon in tin, Saipikhup chu hi ama, tu bana mang lhasetna um talouva, ama in agel sanga khel lampi a lungmonna thei dinga hiche song kitun ho hi, tuma bana lhasetna anei talou ding lungmonna insung miten nabonchang keiya nanei diu ahi ti vetsahna a chu kangailutna jal a pon kahin silpeh u ahi. Ani te ho, Hemnang Gangte ho jongle, hung hung sung tavang, ana ding hung kap khom tavang. Hung vo, hung vo, phat ni pung 3 kati le, pung 3 lhapai de tan program vang le, kasong kit tau te ve. Kan kasong kit tai. Ta kon da pa ni na no val de se na gam chala ka se. Laiya. Phat ni extend kibol kit tai. Laiya, pastor pa hi. Ama hi, keiho nu la. Ai, koi koi ni va. Ka mo si ta ti do ta, thusei le sa jong, ama thusei le tara la la le ti. Chomkhat beh. Hung tot hen kita, tot na man pha um ta hi beh, ka nu lam ho hi sei sei hen kita. Hung vo langa. Nu lam ho jong ka kikim ta hi vin, lam ho ve se jong ka dim se vin. Numei 10 ji nei la ho chu hung ve vo, koi koi hi ka hoi bang ka hoi lou ham. Phat kilo ji chun machang chomcha khat bou ka hung houlim hin, keima ho phat chu chan tante, ka kipah e. Kipah me. Nulam ho phat dan hi ta chu. Tun gollhang sat neo, la sing ko tau te ve, gollhang sat neo. Ama hung kichai teng le, houlimna che kit diu ahin, Jilphai Gangbe kiti kit in program tai, program ka tol tai. Ajo la ka sem thu, ka sem thu in ta program la che diu tai. Amasapen in, hitabang phat mun in chan a insung mite chunga kipa thu kahin seijin, program kachan jong chu kahepon, tuin ka chun atong dinga kahung uva ahile, apu pau hin eimu a chu eihin seipeh le, kei hin, artist ahung nga nga le ama chu sah sah taute kati le, nompon, emergency tah chu kahet ahin, emergency tah chu kahin sah ding hi mai jin tin, kahin sah khel jongle, ei kihet them diu hin tin, Pathen vahchoina dinga kahin sah ding chu ahile, Pakai, nagam nom kangai je ti hi hin san kate. Hello. Pakai, na gam nom a. Amalmo tah hijongle Pathen in phatthei eiboh peh tau. Kipa ume, gollhang Satneo, lang ngeitah in eisahpeh jal uvin, asunga kipa thu phong uvin tun. Jilphai Gambih Executive atin, dai program dungjui a kahin sei ding ahin, KCU, KCM, KCK ho jongle banban hung kitol uve, Gambih ho phan tai tua hi. Phat kahin pe uve. Amasapen tah in, go le dai kai hen lang, umna touna suhlou tah in um jongle, Pathen phatna jal a, boina thei jat chom chom a kona eichom khen uva, tuni hiche ichau inao itu, phansung ihon nau chunga, ikin gon ho abancha itolhah thei jeh uvin amasan Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Hapta sung hin thil jouse hi achang ahi. Thi le manna chung hihen lang, kipana chung hihen lang, chule thil dang dang tampi jong, boina tampi aum. Hijeh chun tuchung hiche kin a, Jilphai Gambih lamkai ho nei min phah uva, nei nau chunga, tunin keiho jong Gambih lamkai ho, treasurer pa, accountant pa, kei kahin, pastor pa kahin, kabonchauvin, ngailutna jal in, kahung pang thei ding, insung mi ho. Hiche kin a dinga nei ngaichat nau chunga jong, program a nei min phah nau chunga jong, nachunga kipa thu kahin sei. Le tuni hi kei jong hi dammona jeh in hung jou lou ding ham tia kagel in. Ahinla, Gambih lamkai ho taitah lou chun, tuchung houbung a Gambih sunga jong houbung lamkai ho jong, nei min phah nau chunga, keiho houbung lamkai ho jong, tom ngai tah a ngailutna jal a, ahung kalson nau chunga gari khat ahin la. Hiche panga chu amaho lah a kei jong kahung pan kha a, hilai muna kahung ding theina hi, amaho jal ahi jeng jong, Molin houbung lamkai ho chunga kipa thu kaga sei nom in ahi. Le tuni hi langkhat a sei ding chun, la sempan, la sa hon, nungah langlo alang e ti ma bang ding. Ikin bolnau chunga hin, la sempa jong athem in kipa aumin, pachat aumin, la sanu jong athem in kipa aumin, pachat aumin. Hile thu le la, la isah ho, ibol ho jouse hi, insung mite a dingin, alangkhat a sei ding chun, ana chesa, akisumilsa thil tampi geldohna le, chule lhisohna lunghelna tampi um ding ahi. Chu umlou thei chu ahipoi. Hijongle, insung miten igel ding uva, kadeisah pen tah chu ahile, Pathen lungsetna jal a, hiche ingaito ho, ilunggel ho jouse tuni nikho a itohdoh uva, ingailut u, isuhmil theilou, insunga chanu, tunu, Phansung i tundoh thei nau hi Pathen jal ahi, Pathen tung joh a hiche kit i boldoh thei nau hi i kipa joh uva, Pathen jal a lungmon i kipeh ding uvin amasapen pen kati nom in ahi. Chule lhan songkhu, songkhu kiti hi tampi aum. Chule lhan songkhu kiti ho jong hi isei ma bang uvin mi jouse lhan song koiman khup pon. Ngailutna nei mong mong suhmil thei lou, thei hi la kona hi mi lhan song akhu ahi. Lhagao lam in kho chun lhan songkhu le khu lou hi ima ahi pon. Tahsa lama dinga eima kilungmonna ahiloule, eima dinga lhamonna, lung le chimna khat um theina dinga chu, hiche min ahi lou ahi. Bible chunga hin, Bible sunga hin, songkhu phut tampi aum. Ahi songkhu phut tampi lah hin, thina chunga ngailutna jal a, mel a mu dinga kiphut chu, injon jong hou masa khat ahin sei ta. Jacob hin song ni ana phut in, khat chu Bethel a aphut in, khat chu Ephrath mun a Bethlehem kho kom a ana phut in, hiche Bethlehem kho kom a aphut chu ahile, aman angailut pen ajite lah a Rachel lhan, hilai mun a athina chunga chu ama mel het jing dinga chu kilhamonna dinga ana phut ahi. Chule vannoi leiset a hin songkhu phut tamtah lah a hi suhmil thei lou, ngailutna chungnung pen a kiphut khat aum. Hichu ahile, Sakyan lengpan Taj Mahal ana sah. Hiche Taj Mahal hi ibola asah ham? Aman angailut pen ajinu Mumtaz in adalhah chunga alunghelna, alhasetna, ama angailutna akilhetna dinga hiche Taj Mahal hi ana sah ahi. Vannoi leiset a thil kidang sagi lah a akang itin akisun lekha chu dinga ahi. Hitabanga chu thil kibol jouse ngailutna chungnunna pentah a suhmil thei lou, kilhamonna dinga kibol thei ahi. Le tuni hin alangkhat a insung mite lhamonna, ngailutna thu tampi sei ding chu um jongle, kisei jongle, langkhat a amaho lungthim a hin lhamonna dihtah chu kipe jong kipe u ding ahi. Le tuna amaho nathoh lel pentah u chu ipi ham itile, hiche tunu, ichanu chungchang a chu, keiho mitmo a kajen khel diu va phat kalah lou e ti ahi. Mihem ngaina khat in aum. Mihem kiti hi athilou ding kiti hi Pathen in phat atep nikho chu vohchon theilou ho khat ahi ahi. Hita hi eina dalhah khah u ahi. Ahin mihem hina chu gel a ahile, hichu chu kabol thei e ti mai thei. Hijongle, lampi chu eiho koima talou a Pathen thilbol ahi ti pa chu ilah uva, lungmonna, Pathen thilbol chu Pathen tah ilah ding kasei nom e. Chule vannoi leiset a lungmonna kiti hi kasei ma bang mi lungmonna kiti pon, Hoiya pu khat hin, chapang ho, school chapang ho hi, thu khat asei. Hiche asei tina hin, mihem dinga lungmonna kiti hoilai mun ham. Hin jih in ati, ajih sa. Ajih sahna hin, loi khat in, pahcha lei khat asei, mihem pahcha hoi tah tah sung khat pahcha. Hiche mihem dinga, lunggimna, ahilouleh lhasetna, lunglengvaina, lungmonna. Ahi tin asei. Loi khat in, in loupi tah tah asa. Loi khat jat chom chom in mihem lungmonna thei ding. Leiset a, ga deichat thei, ahilou lungmonna thei, ngaichat thei. Thil tampi abol. Ahi khat pa chu ipi abol ham tile, songpi lentah khat asei. Songpi len dang le chu, vacha bu khat asei. Hiche vacha bu sunga chu, vacha khat akum. Hichu adang sese sem chu, mi dinga thomkhat ni mang thei na, kho chu amang thei. Hichu amang thei hin, hiche songpi dang noiya um vacha vang chu, goli hen lang, daikai hen lang, jilha hen lang, kelha hen lang, mi hat tah nung jongle, asem chip thei ni ti hatan. Hiche sunga um chu lungmong tah a, kichatna umlou um. Hijeh a Samson pa in ipi asei. Pakai chu, eihuhhingpa, kasongpi le kakupi kakinga. Nasempa chu ipi asei. Christa songpi tah kanei, midang vang chu nei chu ahi, midang vang ti. Hichun vannoi leiset a kingaina pentah ding Christa a ipen a, Christa i um teng uleh, ani jouse hi, lungmonna, lhamonna, chamtung chu ama a ahi. Mihem in mihem lungmonna kipe thei pon, thil dang dang a itam khat, amangthai khat, ahilou, ase khat hile, Hichu kisem thei. Mi min ei, mi ma dalhahna chunga, mi min kogeina chunga, mi min kithei. Hijeh a chu Pathen koma kingai uva, Pathen a kiti lut uva, ahi chu, lungna pen tah, hijeh a hi. Hijeh a chu, Kolose bung 2 chang 10 teng le, thunei vaihom le jouse kichang. Christa toh nahinkhom teng le, jouse a chu nachang teng le, ati. Hijeh chun Pathen vel uva, Pathen toh hinkhom teng le, lalui leiset a ilungmon mo nau, chule ilunggim a ilungkam nau jouse hi ama chunga isei teng le, lungmon na nei ding ahi. Ama a chu um teng le, abana insunga phattheina, vangbohna jong, Pakai a kona ichan ding ahi ti chu, ichomcha kasei nom ahi. Kahung nom ahi, kasei ma bang phat saupi chu kisei nom ahi jong le, phat um tapon. Tunin gamgi sunga jong, nangho lungmon na ding kithopi le, nang le kimu u poi. Hijongle, kham kham in tina kei nabol nau chunga, kithopi le, kingin, nang kasang, nang kan kan ngaito. Chutoh hin, mihem lah kit nang chule. Laiya program a kisun dan hile, KC te, KC and KC mu jong ahi. Chua hi gamgi sunga department lamkai ho, ahung ma um mang um hi um nang thei poi. Ana mo chu phat aban ban kison jongle, phat sot sa ding ahi. Amaho hi hung deh um tin, kithopina pe thei, thei hung pe le chule, gamgi sunga houbung lamkai ho jong, houbung a pelou lai um le hung deh um tin, ka kikhop sa chu ken le, ti ahi. Hichu gamgi chungchang a, kamu ding nai chan chu kan ti. Tuhin la sempa hi achomcha khat gapeu tin, boyang ju ahin, potdoh thei dehdeh lou diu hin la sempa Sir Paumin, lungset tah in phat hung la dingin kahin kouve. Amasapen in, phat phai peu, Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, tengle, Pathen mina jana ding, jana chang dinga lom, Pastor pu hin tengle gamgi lamkai ho, chule haosa ho, jo tengle, ho jousea, houbung lamkai ho jouse, chule mipite ho, nabonchauva chunga, tabang phat pha mangthei a kom jin, amaho chunga kipa thu kaseina bana, phat vaihom a pang conduct thu chunga kipa thu kahin phong e. Ken kaga seinom chu adang ahipon, phat chu asot tah jin, imat da ta jongle kati le Pastor pa in ahin gel thim in, hiche la chungchang chomkhat kaga seidoh nom in. Tarik 23 ni May 23 chu jan hapta thum nalai hin Pastor pa in ahung lut in, insung ahung khalai leng in, kei jong chun kaginmo, ka expect lou lang tah thu ahung sei in. Keiman ka expect dan a vang chu iti jongle kei ama kihou lou adang dang in a hung ho hi tonic solfa training ding ti hi ahi jin. Hiche chu hi jeng ding ham tia kei jong chun lunggel kana nei hi. Isei ma bangin, kei chu midang in imadang dingin eihol poi, KBC hihen lang, kaho gamkai sunga CBC hihen lang, KCC hihen lang, hijongle, alhangpi a chu tonic solfa training dinga hung sei jong kati le. Chuni chun Pastor pa in, kei expect lou lang tah in ahung thil ahung sei in, la hi sem ding kati uvin. Hiche hi, nei kithopi ding ahi ati. Ahile, kalung adong in, iti phat na ding ham kati ahile, Pastor pa hin 31st tuni ding ati. Atile, kei chu ka la sem kiti chu kei ka talented kahi lou hin. La sem kiti chu kathep lou hin, theng theng a kasei hin. Chea chu kalung adong in. Pastor pa hung na chu la, ga nol chu la thil nom jong hi tapon. Aman jong kineppi tah in, sei hi jeh chun. Jong chun, ani khu chu 23 a pat a 31 chu ga isa mai le. Ni sagi ni get bou bou hi. Pastor pa koma chu kasen kei vang, theng theng a sen. NC Vaidong ni ho tabang pu pu in na. Kati jeng hi. Tununga kagel le nom mo jong sa dan kati. Ajeh chu, la sem ding dan ho hi. Kei ka training na music school, music college a chu ajao lou jeh a chu kati hi. Kakithalam he jing. Achu music school, music college a chu ahile, alangpi a chu tonic solfa mi class la ding dan ho. Ima jouse chu kijil ahin. Hiche lang pang hilou jeh chun kei kadung adong. Ahinla, midang dang a la ana kisem ho chu ana ja kha jap jap ji ding. Chu hong chu phat sao tah um ahin. Ta chu, nei kibolna ana jing tu chu phat chu kinai behseh tan. Ni get sunga la kan semdoh ding chu kisung pon jongle pastor pa kinepna chu. Ajou le, aman jong numo sa in katin henge, taona dang in kop in kati jeng in. Eima hetna chu i talent hilou jeh a chu. Phat chun aman jong taona in kop in. Kan bol lhon le, angei lou chu thu chom hiten la chu hung suhkhai. Adih tah sei a chu pastor pa chun asei ahile, ima jouse chu ken kagon dan in asei in ahipoi. Athu cheng hi la kasem kha poi ti bang chu a syllable ho gei hung kitoh chet chet an poi. Kipa mama jing. Hiche ho gei a chu kasuhtoh ding hin lang le phat lut ding hin. Athu cheng ho chu aman ahin suhtoh kei in a syllable, a line jouse a syllable ding jat ho chu ahin suhtoh chet in ahile kei a ding jong. Ichan gei ham khat ei helper, ei panpipu in hung pang in, kei jong kajang khai. Ahile, tichun taona toh thina hung kibol ve in tuni hin, angei poi ti jongle chun upai dang kanei lou. Umdan khat chu, ei bu khu jongleu chun phat nei piu chu, khom behseh, in neite chunga kiphat lam na thu khu asei. Ei chu phat chu umlou hin. Tia chu ken jong, tol thei ta sun chu taona toh hung kithong kibol hin. Hiche kaga sei lona pen chu, hitabang a, kipa nikho kahi jongle, Remembrance Day ti dan lou geldoh thah kit ni, songdoh ni a, Pastor pa jal a kei jong hitabang deisahna neichan uva, insung mite ho in, kei le khosung mite ho in, tabang chan loupi tah neichan sah jeh un, kakipah in, nangho insung mite a dingin jong, lungmon a ding chu kataona ahin. Hiche la chu ngei tale ngei hile, hiche la pat a Pathen houpina nachan uva, nangho jong, insung miten jong, Reinu suhmilna le Pathen a kinepna athah nanei theina diuvin, ila ho mangchan Pathen phattheiboh le kati in, ajo tengle, aseina dinga, kipa thilpeh jong, hoi tekei cha, hoi sel sel cha neipeh uvin, kipah uvin, insung mite ho jong, Pathen in malam ho jong phattheiboh intin, Pastor pa hitabang deisahna ichan, Pastor pa jong, Pathen in bana a ministry a mapui jing tahen ti jong chu kataona ahin, achaina dinga, Caroline, aman jong Pastor pan ahin sei ma bang chun, nangin ahin ti ahile, anei jouse la um talou hin tua chu, igam sunga hi, a-o hi, akiman lena, KBC sunga hung kimang tho hin mi ho deisahna jal. Kavetna ahile, a-o hi, igam a dingin Caroline hi, kadeisah jeh jong chu hina inte hijongle, o momo ken kadei in, ken kadei tiu jong hipon theory a. Music school a chu la voice control ahiloule standing position ho hi eikihil chu, tonic solfa training se hipon. Hitia chu kaga vetna le, voice control a pitch octave ho kaga vetna le, 2020 chun amahon KBC ten number 3 ten, Gospel Olympic amang uvin, choir competition, chule solo competition ho bolnau chun ama jong hi ala sa kana ngai kha in, kalung alhai jin, kakipapi in, tengle, gasot thei dingin jong kamu in, hichea chu jatsa kijao kha jeh a chu, deisahna chu aga kilhana hile, aman jong, a-oja khat hina chun, Pastor pa toh la thu kataona hung chu eisanpi lhon in tuni hin, aman jong ngei teng, asem teni Pastor pa toh kei teni thim dih dih leng o. Chan gei ham khat na ajep lhah nalai in. Ajeh chu Pathen in talent apeh ahin. Tichun ama chunga hung kipa thu gaphon ahin. Phat akinoh tah jeh in, insung mite jouse chunga jong Pakai minin tabang deisahna, Pastor pa, palai hina kachan jeh in, nachunga Pakai mina kipa thu kahin phon e, kakipah e. Thuphon ngeitah khat angai u tivin, athuphon, tu chunga dia thuphon loupi pen, thuphon ngei pen, tun Bepu phat gape u tivin, taona aman eimanpeh uva ta, anin jong taona hung paipai tan, tunia program achan tante, tun Bepu phat gape u tivin. Kei le kang hung kalsong u le nao te ho. Apat na pat na ajo chan gei pan eilah peh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Tuni nikho a hi keihon jong tohgon neokhat seiding tan tin, ahung kikhom u le nao te ho hi insung miten ngailutna imacha pe ding dang nei hih jongleu, an neh tui don sempeh ding ti keiho kigonna khat ahin, ahung jouse koima an ne louva nei dalha lou diuvin Pakai minin temna kanei in, tui le tam le tampi tahtah nei nehpeh uva nei dalha diu ahi ti chu insung mi thalheng a temna le taona kanei ahi ti ma phat khang pante. Pathen henga taona chomcha nei tau hite. Loupina le jana dimset vana um hing jing ka Pa dihtah ka Pathen, jingvai lama kakipat uva pat nangma panpina, nangma kichopina neichan jiuvin, tun jona nanga kona kamu jiuvin kakipah, namin loupi sangtah kahin thangvah e. O Pakai, keimaho tahsa a hing nalai kahi jiuvin, an neh tui don kahin kisem nauva jong dammopi thei ijakai ho toh neichom khen uva kaneh nauva, tahsa le thisan le thel uva phattheina kahi uva, khonung chan geiya jong Pakai, insunga katohgon ho hi nangma loupina ahi theina ding kathilbol kanatoh ho jouse, kaneh ding ho jouse, nangma phattheibohna kangaichan hichenga hi chonsetna le thina a kana um laitah uvin, Calvary a thisan thengtah lhadoh pa ka Pakai Jesu namin theng panin nakoma kahung tao u ahi. Amen. Hiti